Pernikahannya aku hadir bukan di pelaminan, tapi sebagai undangan. Na nyang klik lah kawan, na nyang klik. Ka teuklik. Taingat ju keu dosa. Ya Allah, apa salahku, ya Allah? Kenapa aku hanya menjadi singgahannya, tapi dia berlabuh di tempat yang lain? Padahal pulsa-pulsa paket lagi kukirim sama dia, tapi teganya dia, dia kirim undangan untuk uku, ya Allah. Apa kekuranganku, ya Allah? Putih, aku putih, ya Allah. Sampai gigi-gigiku putih. Lapor ju, teuingat-ingat ju prak, meuingat keu dosa, ha, ju teuklik. Kana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa fi ayatil ukhra, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Wa fi hadisil ukhra, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Amma ba'du, pujoe beserta syukur sama-sama geutanyoe serahkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nyang ka neubi nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Nikmat nyang paleng rayeuk sering geutanyoe deungoe, sebagaimana geusampaikan lé protokol bunoe phon awai. Nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Ata nyoe hana tapeugah kheun, ata nyoe hana tapeunafi kheun ureuëng beuet. Tapi na nikmat lom nyang leubeh rayeuk di ateueh nikmat iman, leubeh rayeuk di ateueh nikmat Islam nyang sering tuwoe geutanyoe. Peue nikmat nyan? Nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe. Nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Nyoe keuh nikmat nyang paleng rayeuk. Soe rayeuk ngon nikmat iman, soe rayeuk ngon nikmat Islam, leubeh rayeuk nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe. Andai kata hana Nabi Muhammad, sungguh hana geutanyoe, meunyoe hana geutanyoe, han tateumeung rasa nikmat iman dan han tateumeung rasa nikmat Islam. Maka nikmat nyang paleng rayeuk Allah neupeulahé Nabi Muhammad keu geutanyoe dan neupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Gara-gara geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, maka geuboh nikmat bak geutanyoe bak tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi, bak patéh nyan geukheun iman bahasa Arab. Itulah nikmat iman. Alheuh nyan, tameuagama deungon agama Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad, itulah nikmat Islam. Maka lheueh limbak nyan, baru meukait, meusangkot deungon nikmat-nikmat nyang laén, teumasok bak malam nyoe nikmat umu. Maka nyang hadir malam nyoe cit ureuëng-ureuëng udeb mandum, nyang ka maté hana geujak. Ya. Juga na nikmat laén malam nyoe geutanyoe hadir, yaitu nikmat kesehatan dan kesempatan. Maka na singoh ureuëng gampông Meunasah Dayah tatanyong na neujak bak dakwah, hana lôn jak. Pakon hana neujak? Hana sehat. Ya, hana sehat. Na cit nyang tatanyong pakon hana neujak bak dakwah beuklam peue hana sehat? Sehat. Ma pakon hana neujak? Hana kesempatan. Maka karena kesehatan dan kesempatan, geutanyoe meusapat bak teumpat nyoe. Di likot nibak nyan, seulaweuet serta saleuem saban sabe hana pre-pre Geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan kepada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'innya, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman, yang mulia dan yang teupeumulia gurée geutanyoe sebagai pimpinan dayah nyang na lam gampông nyoe, juga kepada gurée-gurée nyang laén nyang ka berhadir sebagai pimpinan-pimpinan dayah atau pimpinan-pimpinan balée-balée beuet. Yang terhormat dan yang kamoe hormati, yaitu Bapak Geuchik gampông nyoe, ya, beserta seluruh perangkat desanya, juga ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudinya, ya, juga yang mulia dan yang terhormat serta yang kamoe hormati, Teungku Imum gampông beserta imam dusunnya, juga yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh aparat pemerintah, juga kepada unsur muspika meunyoe na hadir, Bapak Camat, Kapolsek, Danramil dan sebagainya. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh hadirin wal hadirat yang ka berhadir, yang terakhir kepada Teungku protokol yang ka geuprotokoli lôn tuan. Hadirin yang dimuliakan Allah, lôn tuan bangga dan seunang hati kon peugah keu mayang-mayang, tapi malam nyoe meurasa seunang that hati lôn tuan karena ka troh lôn tuan langkah bak gampông gurée lôn tuan. Gurée lôn tuan jameun bak Darussaadah, watée Darussaadah idéh ureuëng gampông nyoe. Ya, Umi Ainul Mardiyah. Ya, Umi Ainul Mardiyah ka almarhum. Ya, lakoe geuhnyan, Abu, meunyoe kamoe sideh teungku meukheun jameun, yaitu Teungku Hasan Husin. Ya, ureuëng Teupie Raya, geubeuet di Teupie Raya. Di Umi Ainon, jameun geujak beuet di Lipah bék salah. Ya, bak Darussaadah Lipah, sehingga geupeugét dayah daerah lôn tuan Darussaadah. Ya, lôn tuan pernah tinggai sajan beliau dan paling geusayang lam dayah watée nyan lôn. Ramé ureuëng beuet, tapi lôn geusayang istimewa bak Umi Ainon sampai, ya, habéh umu geuh, nyan sabe-sabe sering geuhôi lôn. Jameun watée lôn beuet bak dayah geuhnyan, nyan watée jak intat beuet aneuëk miet, nyoe lôn peugah bék ôk kisah geuhnyan. Watée intat beuet aneuëk miet, jameun geuba bulukat. Watée ba-ba bulukat saboh dalam raya, nyan meunyoe geubagi bulukat, siap geubagi bulukat, mandum bagi, nyan lôn tuan ka habéh iwoe itreun aneuëk miet geuhôi lom. Wahid keunoe jak. Na istimewa lom. Ya, trok bak boh jambée Meulaboh tageupuwoe inoe geujok keu lôn jameun. Ya, maka teuingat that lôn tuan. Ya, maka alhamdulillah nyoe ka trok lôn jak keunoe. Na aneuëk keumun geubék salah. Ya, daerah nyoe oleh Ramulah na. Pokok jih na inoe. Ya, kan? Meunyoe meunan nyoe ka troh lôn tuan langkah bak gampông gurée lôn tuan. That-that ka lôn ureuëng jih jameun. Hadirin yang dimuliakan Allah, malam nyoe, nyoe geutanyoe meusapat-sapat nyoe peue tujuan? Keuneuk deungoe dakwah. Bit keuneuk deungoe dakwah? Bit. Beuserius neudeungoe dakwah malam nyoe. Jadi cara neudeungoe dakwah beuserius, ya, mudah-mudahan akan lôn tuan sampaikan dan lakée bak Allah bék silap salah babah lôn tuan, beubeutôi bak lôn tuan peugah. Droeneuh nyang na neuba aneuëk miet, kon beungéh teuka aneuëk miet. Neutulông jaga aneuëk droe maséng-maséng, neupeuseungab. Cara meuseungab, metode peuseungab bak droeneuh. Nyang seungab ngon dot, neubi dot. Nyang seungab ngon dik, neubi dik. Nyang watée neubi dot ngon neubi dik han item seungab, neucok neugiduek. Ha? Pane mati, manok saboh-saboh umpung jiduek aneuëk nyang hana mati. Ha. Itu yang pertama. Yang kedua, yang membuat geutanyoe dakwah, meusi lôn tuan dakwah malam nyoe trok 2 jeuem siteungoh. Ha, nyoe meusi poh 10, taruhlah 2 jeuem lôn tuan dakwah. Nan teupeue lalée dakwah geutanyoe, sampai tawoe rumoh enteuk hana tateupeue peue ata teungku peugah, lalée geutanyoe gara-gara HP. Nya. Nyoe nyang na HP cit neukalon, neukalon ureuëng sampéng, neuseueu ngon sampéng droeneuh nyang na HP, cit lalée ngon nyan, geutulak watée gata miyueb geusé u sampéng nyang keu nyan buet sampai abéh dakwah ham teuma deungoe. Nyang kamera siaran langsung pih meunan, mata geukeunan geukeuriling ateueh HP. Nyang itanyong lé ngon, Itanyong lé ngon, igat nyan hana peureulèe deungoe dakwah keuneuk kalon soe suka, soe komen sagai kan. Nyan meunan. Nyang keu nyan buet keuh. Jadi kan tapeulon HP siat, taduek tadeungoe dakwah. Na ureueng geutanyong bak lôn, peue hanjeuet ta-share dakwah, Teungku? Hai, cara share dakwah kon meunan. Kiban cit ta-share dakwah. Nyang peunteng tadeungoe dakwah nyoe keudroe teuh ilèe phon. Bèk tajok keu gob ilèe. Tanyoe tameuseudeukah, meunyoe keudroe teuh han sép kiban tameuseudeukah keu gob, ka nyo? Meukeudroe teuh tan kiban tameuseudeukah keu gob. Maka keudroe teuh ilèe. Ci deungoe dakwah ilèe, nyang peurtama amalkan keudroe, lheueh taamalkan, lheueh tadeungoe taamalkan keudroe, baru tasampaikan bak gob. Nyan. Kon share nyang share bak HP nyang cret bagi-bagi nyan, nyan awak bagi nyan meukeudroe hana muphom. Nyang peuék bak Facebook, nyang peuék bak Facebook peureulèe ureueng suka, ya. Nyang suka siap tak kana ureueng suka 700 droe suka. Igat nyan kok suka geupike, igob i suka keu gobnyan nyan, padahai i suka keu lôn tukang dakwah. Kok cukôp bangai ureueng. Ya kan? I teungku lheueh meunyoe teungku geupeuék bak YouTube, meusti droe geupeuék bak YouTube, nyang peurtama droe geuh na pahala, nyang keudua na péng. Ijih kon nyang na péng hana pahala. Nyang peunteng beuna pahala, ya kan? Dudoe péng geukirém keudroe lé Allah. Nah, teuma droeneuh teungku le lagak bak YouTube, nyan ubé nyang ka ipeuék lam YouTube nyan hana YouTube lôn. Ilôn hana ata nyan. Nyang gob peuék nyan. Man na idin bak droeneuh, pajan ilakèe idin man bak lôn? Hana soe lakèe idin bak lôn. Ha. Maka jeuet bagi-bagi dakwah Teungku, meunyoe hana idin po, han jeuet neukalon, ituléh keuturonan Nabi, keunan neukalon bak nyan pih kheun bak keureutah, ituléh kan susunan riwayat hidup Nabi atau keuturonan Nabi dari Nabi Adam, keunan jameun, ituléh sampai trok bak Nabi Muhammad. Bak ujong puta ituléh, dilarang memperbanyakkan tanpa izin daripada tukang tuléhnya, kan? Ha, atau nyan. Han jeuet jih. Han jeuet bagi-bagi meunyoe hana idin gob. Ha, leubeh-leubeh ureueng nyang peugah-peugah YouTube nyoe lôn peugah uroe nyoe. Tanyoe han jeuet nyan dari segi negara mantong salah droeneuh. Na hak cipta. Jadi han jeuet tanyoe uroe nyoe bloe HP saboh duek binéh jalan, foto-foto gob, kamera-kamera gob, na gob meucungke balek reubah Honda, peuék bak YouTube. Na ureueng inong itamong ija krong lam jari Honda, meusilak rok-rok geuh, abéh ata-ata nyan deuh, yak foto, yak peuék bak YouTube. Han jeuet. Han jeuet. Man geukheun lé ureueng, hai nyoe agama Teungku jih kon. Hai, agama meusti tacu agama tabagi-bagi keu gob jeuet. Meusti meunoe lôn peugah, Quran nyan agama peue kon? Ka agama lam Quran, Quran. Meusti tabeudôh tajak bak tukang meukat Quran, tacu Quran, tacu kitab saboh keudè, tiak bagi-bagi di rata dayah jeuet. Han jeuet leubeh lom Al-Quran han jeuet meunyoe cu, han jeuet jih. Ya, maka setiap kitab-kitab bak ujong geutuléh cit lagèe nyan. Ya, dilarang memperbanyak tanpa seizin pengarang dan sebagainya. Maka bagi-baginya han jeuet cit. Mak Abdul Somad jeuet lagak bagi Teungku. Ya, beda Abdul Somad nyoe Abdul Wahid. Abdul Somad na tim droe, jih ka lheueh peuék bak YouTube jih na tim, ipeuék bak YouTube Abdul Somad. Alèh nyan baru bagi-bagi lé ureueng, berarti ka lheueh na pernah meusti tapeuék ata Abdul Somad, nyata ka lheueh ipeuék bak YouTube. Ya, meunan. Na tim droe, ilôn hana tim, ilôn nyang na tem sagai. Maka hadirin yang berbahagia, ka ci beuserius malam nyoe, insya Allah tadeungoe dakwah nyoe ka lôn tuan bahas, takupaskan. Malam nyoe bèk lé tapeugah teuntang lahé Nabi. Hai Teungku memperingati lahiran Nabi. Nabi ka lheueh tadeungoe-deungoe cerita. Maka Teungku peugah cit keu lahé Nabi bacut, lôn peugah cit deungoe. Lahé Nabi 12 Rabiul Awal di kota Mekah, kuburnya kota Madi. Na leungkap ata lôn peugah. Ha, kabeh, ya Allah. Bèk sampai enteuk abéh dakwah na ureueng peugah, "Teungku beuklam meubacut hana geumeuceukat keu Nabi." Nyang kali lôn peugah, lahé Nabi 12 Rabiul Awal, lahé di kota Mekah, kubur kota Madinah. Ka meulinggai rek kabeh. Meunyoe meunan malam nyoe, taneuk peugah nyang ka seuring tadeungoe lahé Nabi, ya, ayah Nabi bernama Abdullah, ibunya bernama Siti Aminah, nek neuh Abdul Muttalib. Tapi malam nyoe, nyang seuring tapeugöt nyoe, nyoe tapeugöt nyoe maulud Nabi nyoe, taperingati maulid Nabi. Pakon geutanyoe taperingati maulid Nabi? Ya, aci neudeungoe mi. Nyoe kan deungoe kapah nyoe? Ha, insya Allah. Keunan u luwa nyang keudeh na deuh su keudeh? Bak rumoh jih na deuh su? Meunyoe hana deuh na bak Kapolres Bireuen neudeueng. Ya, nyan ban sifeuet ureueng geutanyoe nyoe. Na ureueng geutanyoe kan, ya, geudong cukup jiôh, teududoe kan, geujak peugah bak tukang son, "Ka peuraya su bacut, hana deuh keudeh." Igat nyan 8 kilo geudong, pane deuh. Ha. Ya kan? Ha, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, Ah, nyoe ka lôn tuan tamong dalam inti permasalahan. Tapi meunoe lé beuôk, nyoe dang-dang lôn peugah nyoe. Droeneuh lakée meuáh mi, nyoe kon dajeue lôn. Lôn kon dajeue lôn peugah nyoe, tapi beutôi lôn peugah. Nyoe lakée meuáh ureuëng-ureuëng inong nyang hadir nyoe na nyang mumé lam kawan? Na. Hai dub noe ramé na, hana nyang mumé meudua droe. Keupeue lôn tanyong ureuëng inong mumé? Sabab meunoe jih, nya, meunyoe droeneuh nyang mumé, ci neudeungoe. Apalagi kandungan droeneuh 3 buleuen, 4 buleuen dan sebagainya, nyoe droeneuh kan aneuk miet lam kandungan. Di saát lôn peugah ceurita nabi-nabi nyoe, neubeuet jaroe, neugusuk bak pruet. Bak pruet soe Teungku? Bak pruet droeneuh bék, bak pruet gob ipoh neuh. Neugusuk bak pruet, neuniet lam até. Hai aneuk, nyan ka deungoe ceurita Nabi aneuk. Beukapatéh aneuk meutuwah, beukameuiman aneuk meutuwah, kah beujeuet keu umat Nabi. Nyang meunan-meunan ju neuniet, kah beusaléh aneuk meutuwah teuh lahé keuh. Mana fungsi Teungku? Fungsi. Jangankan bijéh manusia, bijéh bak kayée meupeungaroh ngon ureuëng pula, kan ya? Ya. Na tom neudeungoe droeneuh ureuëng pula jagong han geubi teuhah babah? Na? Ha. Ureuëng nyang peulom gigoe geusineuk neuk sapat ka tuha lagée kamoe. Nyan cara pula jagong meunyoe babah teuhah sira tampép-pép, antena neuk jagong peureuséh igoe geutanyoe sineuk neuk sapat. Cara pula bak jagong keunoe neu-eu. Pakon lôn peugah nyan na lôn eu ureuëng pula jagong inan. Lagak that jagong. Jameun geupeugah lé ureuëng awai, cara tukai. Tukai nyan artinya kayée nyang tacop nyan, bék tamat sikhan. Meunyoe meunoe cara tamat tukai pluek tatop, secara ilmiah, peue kheun meunyoe lawét nyoe keu pertanian, menurut ilmu pertanian mungkin hai pati. Tapi ada kalanya nyoe peupeungaruh. Meusi tamat tukai meunoe sikhan tatop, nyoe tena neuk jagong Teungku sikhan, siteungoh jih han peunoh. Cara phon, jaroe beututôp ateueh. Nyan bak tukai, pluek keu syarat. Keupeue beututôp meunoe? Geumeuisyarah supaya aneuk jagong peunoh troh keunoe bak uram. Nya, watée tapulik. Ka. Nya, halo? Nyak bék karu, nyak keunoe peurunoe ma keucala pula jagong. Ka hana deungoe dakwah malam nyoe jeuet neupula jagong singoh, ya rugoe nyan. Ka? Ureuëng awai geupula boh reuteuk kacang panjang. Cara geupula boh reuteuk ureuëng jameun geukeuhuruek bacut, geucok ôn u. Geukoh ôn u nyang panyang geupeuduek hinan, geucok aneuk reuteuk geupeuduek geupeuilée. Keupeue? Geumeuisyarat, lagée nyoe panyang ôn u, beupanyang-panyang boh reuteuk. Maka boh reuteuk jameun geupeuduek bak punggong itangen trok bak tanoh meureuh-reuh. Nyan kalon. Ureuëng pula u, ureuëng pula u han geubi dong pula u. Meunyoe tamat bak u sira tadong tatiek boh u, tena boh u singoh cabeueng peuleupeue u meunoe suyok. Watée suyok peuleupeue boh meugantung, patah cabeueng, patah mu jih, masam ie u han mamé. Maka geuyue duek, geuyue cok jaroe ban dua blaih, geuyue peuduek ateueh pha. Keupeue tapeuduek jaroe ateueh pha? Supaya tamat boh u meunoe, tena boh u singoh iduek ateueh peuleupeue, meuisyarah. Ureuëng nyang pula bak meuria lam paya, supaya ngak ijak bak meuria nyan sibak geupula, ngon ieu bak meuria nyan saboh paya, lheueh geupula sibak geu-eu geuh nyan saboh paya. Droeneuh mi, na tom peureunah neudeungoe ureuëng mumé geuyue baca surat Yusuf? Ha, keupeue? Supaya teuh lahé aneuk beutari geumeuisyarah karena Nabi Yusuf nabi nyang paleng tari, sampai ikheun lam lagu, "Rupa di Nabi Yusuf cahya rupa neuh sang buleuen purnama." Rupa Nabi Yusuf cantik. Maka tanyoe peureulée antena aneuk beutari, droe teuh beutari, aneuk beutari. Maka baca surat Yusuf, padahai dum surat laén lam Quran. Pakon han tabaca surat nyang pertama Al-Baqarah? Karena Al-Baqarah nyoe makna Al-Baqarah bahasa Arab leumo. Tatakot teuh lahé aneuk miet lam weueh tamong. Maka tabaca surat Yusuf ngat lagak aneuk. Geutanyong lé ureuëng meunasah dayah, "Droeneuh Teungku hana tari lagak?" "Ilong mak long salah ayat." Mak lôn watée mumè keu lôn ayat kursi geubaca. Hai maksud lôn ayat kursi kon hi lôn lagée kursi. Ilahukum ilahu wahid, maka geuboh nan lôn Wahid. Ya, meunan. Maka ci neukalon peungaruh, meunyoe meunan ngon tabaca-baca nyan mantong peungaruh. Ka, meunyoe meunan droeneuh nyang na nyang mumè, neudeungoe beugét, bék karu-karu neuseungab, watée lôn peugah ceurita Nabi neugusuk bak pruet. Ka? Ka siap? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, pakon geutanyoe tapeugét khanduri maulud? Ya, nyoe jeuet keu permasalahan. Jadi khanduri maulud nyoe aneh geutanyoe di Aceh. Tapeugét khanduri-khanduri nyang laén, hana ureuëng beungéh. Ka ya? Meusi tapeugét di meunasah dayah nyoe saboh khanduri rayeuk that. Meusi ukeue nyoe tanggai padum, 25 meusi. Atau tanggai 4 Desember. Uroe ulang tahun milad GAM. Nyoe ka tajeuet peugah, meunyoe beureukan tapeugah, lheueh tatreun, nyan hana teumeung treun keudroe dipeutreun lé awak nyan. Ya kan? Tapeugét milad GAM, ulang tahun GAM, ha kan? Peugét bak 4 Desember, tasi leumo 10 boh i gampông tanyoe, ipeuduek lé awak GAM. Na ureuëng peugah nyan bid'ah? Hana. Tapeugét 25 Desember keudeh memperingati tsunami, ulang tahun tsunami. Na ureuëng peugah bid'ah? Hana. Tapeukawen aneuëk di meunasah dayah tasi leumo limong boh. Hana ureuëng peugah bid'ah. Ureuëng meunasah dayah na blang geupeugét khanduri blang. Na ureuëng peugah bid'ah? Hana. Tapi watée tapeugét khanduri maulud cit ka muncul di media sosial, ka na ureuëng peugah bid'ah. Aneh kan? Aneh. Pakon khanduri laén hana soe peugah bid'ah? Pakon maulud nyang jeuet keu permasalahan? Maka hadirin yang berbahagia, ci neukalon, pakon geutanyoe tapeugét khanduri maulud? Uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe adalah uroe lahé Nabi. Uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe uroe lahé na. Ada orang bertanya, na ureuëng tanyong, "Teungku, ngon Lailatul Qadar soe gét?" Gét lahé Nabi. Pakon leubeh gét lahé Nabi? Andai kata Nabi hana lahé, sungguh tidak ada Lailatul Qadar. Oh, Lailatul Qadar Teungku treun malaikat, adak lahé Nabi peue kureueng? Tanazzalul malaikatu warruh. Nyan teson sagai. Tanazzalul malaikatu warruh. Turunlah para malaikat. Ubena malaikat nyang na di langét, ban tujoh lapéh langét treun u bumoe malam lahé Nabi. Watée neutreun malaikat neubentangkan sayap, neubuka sayeuep, tutôp donya nyoe ngon sayeuep malaikat. Iblis-iblis yang ada di langit tidak bisa turun. Iblih Teungku han jeuet treun. Watée ieu puta keujadian, ineuk treun ka tutôp donya ngon sayeuep malaikat. Iklik Iblih yukôb raya Teungku. Malam lahé Nabi, Iblih kôb raya iklik. Jadi Iblih nyoe na padum-padum boh teumpat iklik, meunyoe lôn peugah panyang ceurita eunteuk. Tapi di antaranya malam lahé Nabi, watée neupeutreun surat Fatihah, ubé raya iklik Iblih. Ya, rupanya malam lahé Nabi. Watée neutreun malaikat mandum Teungku, lahirlah Nabi tanyoe, jeuet Teungku buka kitab Majlisus Saniyah. Nyoe lôn peugah nan kitab sabab na ureuëng beuet lam gampông nyoe, ya kan? Ban hana kupeugah nan kitab, nanti ipike bangai that kée. Kang, watée lahé Nabi tanyoe teucrup lahé, posisi Nabi kita tiarap. Teucrup. Lagée ureuëng seumbahyang meunoe jaroe bak tanoh ban dua blaih, teuôt-teuôt tidong, ulée meutangah u langét. Di saat kepalanya terangkat ke langit, mulutnya terbuka, iteubiet su lam babah Nabi tanyoe, "Ummati, ummati, ummati. Umat lôn, umat lôn, umat lôn." Masya Allah, begitu beliau lahir ke dunia, nyang teuingat keu geutanyoe ilée phon. Tanyoe rab maté gohlom teuingat keu gobnyan. Pakon Nabi lahé tanyoe, pakon lahé Nabi posisi sujud, Nabi membawa solat. Pakon Nabi neutangah u langét, Nabi neuesakan Allah. Pakon teucrup, andai kata terlentang Nabi geutanyoe deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, umat hana iman. Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Hadirlah dua orang wanita, Asiyah dan Maryam, diceritakan dalam kitab Barzanji. Hadir Asiyah, Neubeudôh Asiah, neuteugom Nabi tanyoe, neubeuet Nabi tanyoe. Di saát watée neubeuet, meukeumat Nabi bak tanoh. Meukeumat, geubeuet-beuet na, teubeuet han basa Aceh. Hai tem teubeuet, hék geubeuet han teubeuet. Neukheun lé Aminah, "Asiah, bék meunan tabeuet sinyak lôn, nyoe pat ija sawak lôn tacok, tabungkôh bacut sinyak lôn, tapeulimbot jih." Geucok ija sab geubungkôh Nabi, bnak barô teubeuet. Pakon watée geubeuet-beuet han teubeuet? Andai kata watée geubeuet teubeuet deuh cit keumaluan, cerita tetap sama, umat tidak akan punya iman. Ya, ni. Nyang keujeuet dak maté geutanyoe ureuëng Islam, meusti dikeudi maté lam ie teulheun, kan meugom mandum manyét. Le keujadian manyét teugom lam ie. Pakon bék deuh keumaluan, nyan ban geupeumulia trok bak umat Muhammad. Tapi kafé-kafé neu teutum bak TV, tum timbak pam reu lam ie teulinteung meunan. Ya, meunan. Jadi ini hikmahnya. Maka hadirin yang berbahagia, ban geubeuet lé Asiah, neukalon muka cukup lagak Nabi geutanyoe. Nyang wiladatan meuligan, ka lheueh khatan yoh masana. Watée lahé Nabi tanyoe hana meulabu ngon darah, yoh wiladah tan meuligan, hana darah meusineuk, hana darah, masya Allah, gleh that-that lahé Nabi tanyoe, putih beureusi, harum wangi, masya Allah. Watée lahé geutanyoe na nyang gadôh lam darah. Watée geu-eu lé mak bidan lahé ka lahé hôi. Hana geutuho, geukheun bak lakoe, bak ayah teuh, ka tapeuék ie keunoe bacut. Beudôh ayah geupeuék ie saboh tima, han seb saboh tima, geuthat jai teubiet darah. Nyoe ka teubiet darah batée lom, siat teuk darah kayée kadang. Mangkiban cit sanio peuék. Peuék sanio siram-siram teuma aneuk miet ubé kaca aqua, han seb buleuen lahé meukarat bacut. Karena ini ikot pilkada ukeue. Lahé Nabi tanyoe, malam lahé Nabi tanyoe nyan hai mi meutuwah, angén hana ipot leupie that, keuadaan hana su'um that, binatang-binatang seungab, alam nyoe teunang, hana meusaboh binatang imusu. Teunang, itulah Lailatul Qadar yang luar biasa. Nya, ya Lailatul Qadar. Ha, seungab that-that alam nyoe. Watée lahé tanyoe, nyang peurtama klik mak teuh. Nyan kana ureueng inong gohlom pane. Ah, keunoe, keunoe, ukeue, ukeue, blah ranoe, blah ranoe, dek. Ya, neubuka, neubuka jalan beuôt mi. Neubuka rauh beuôt, neugesek ngai utamong. Ya. Keunoe, keunoe, ukeue. Hana peue. Ya, keunoe. Ah, keunoe ukeue, ukeue jih. Ya, empat luwah teumpat. Ah, jak ju, jak. Hana peue, meunyoe meukarat keuneuk woe, enteuk woe ju hana masalah. Ya, hana peue-peue. Ladôm meunoe ya geuenteuk teungku geukheun geutanyoe, tanyoe meukarat taneuk woe hana peue-peue. Hai deungon na woe, ya meunan. Ah, meusi ureueng jiôh tapi ureueng meunasah dayah han jeuet woe. Han jeuet. Pane jeuet nyak woe droeneuh, droeneuh neuundang lôn keunoe, lôn jamé, teutrok keunoe droeneuh hana neupeumulia jamé. Salah, hana adab droeneuh nyak woe. Ya, lheueh neuundang lôn keunoe ka tinggi-tinggi lôn keunoe. Anjing. Ureueng gampông laén geujak keunoe, masalah keuneuk woe, silakan, han ék geudeungoe, sikha rauh geujak woe, na peue ureueng meunasah dayah han jeuet woe. Oh, teungeut teungku éh ju lam tika inan. Ya. Oh, itôh ujeuen teungku beutimoh ni inan jeuet woe. Ka lé? Ka? Kembali lom kepada cerita tanyoe. Rupanya watée lahé tanyoe teungku nyang pertama klik mak teuh. Hino peue kheun klik mo kheun? Ah, klik, ma teuh klik. Aduh, Allah, Allah. Nyang na teuingat keu Allah. Ya, teuh nyang teuingat keu Allah, nyang hana teuingat keu Allah. Aduh, aduh. Hana teuingat keu Allah, teuingat keu ureueng syik, keu soe teuingat keu mak. Mak eh, aduh mak eh. Meukeulakoe jareueng, hana ureueng kheun, lakoe eh. Tanyoe takheun, "Mak eh, mak eh, sakét that mak. Aduh, aduh." Nya, nya watée aduh-aduh nyan, andai kata na ureueng tanyong, meusti geujak geutanyong, singoh-ngoh lom. Pasti jawaban nyoe, "Han lé, han lé, han ék kulé lagée nyoe sakét that, sakét that." Ha, han ék lé tapeugah, han lé, han lé, nyan watée sakét. Watée lheueh nyan, lheueh meulahé itanyong lé gob, "Lom, lom, lom, lom." Geutanyong lé ureueng, "Eh, na ureueng kheun lom, lom, lom?" Pakon tan? Tatanyong bak ureueng meunasah dayah, "Droeneuh padum boh aneuk miet?" Peuet, Teungku. Agam mandum ban peuet. Hawa ku inong saboh teuk, ka hawa lom nyoe. Mak iklik. Aduh, aduh. Nyang gura na mak tuan di sampéng, mak tuan pih geuklik. Geukheun lé mak tuan, "Alah, aneuk, bèk kaklik lé. Ka saba aneuk. Kakheun, ka meuratéb-meuratéb aneuk meutuah. Bèk kaklik." Igét nyang pih geuklik. Mak bidan di sampéng. Dudoe ka geu-eu klik-klik, geuklik di mak bidan. Kheun mak bidan, "Bèk kaklik mandum. Aneuk meutuah keureuja ilong lagèe nyoe." Ka geuklik gobnyan lom. Aneh. Nyang gura keuneuk meulahirkan malam, ijak burông, burông-burông iklik. Pokok jih meuklik-klik lah rab saboh keucamatan ureueng klik. Tapi, hana deungoe, ya? Watèe lahé Nabi, seungab, seungum. Nyan, neucoklah, neutreun malaikat bunoe, neucok Nabi geuta, neupangke, neupangku, bahasa geutanyoe geucok geutimang lé malaikat, suab geupangke lé malaikat, ho geuba Nabi tanyoe geupeuék u angkasa. Keupeue geupeuék u angkasa? Geujak peugah bak cicém nyang teungoh ipo. Cicém, Muhammad ka lahé, seluruh binatang jenis yang terbang di angkasa, pengumuman, Muhammad ka lahé. Maka na ikheun lé awak nyoe, cicém-cicém nyang jiteureubang, dum binatang di dalam rimba, mandum seunang. Rupanya cicém-cicém seunang. Neucok lom Nabi geutanyoe lé malaikat, geuba u langét lom. U laôt. Trok u laôt neupeugét pengumuman lé malaikat, "Wahai eungkôt, peue mantong jenis yang ada di air, yang ada di laut. Hei, pengumuman, pengumuman. Muhammad sudah lahir." Ubena eungkôt lam laôt, iteumugom, seunang geureumom-geureumom, kon ié ngon surée, kon keurapée ngon calée, tapi trok bak sabée cungke balek. Seunang até wab lahé na, pakon? Karena janji Tuhan, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Aku utus engkau, ya Muhammad, kecuali menjadi rahmat sekalian alam. Nyoe keuh hikmah, maka alam-alam nyoe seunang. Geucok Nabi tanyoe lé malaikat, ho geuba lom, geuba lam uteuen rimba. Keupeue geuba lam uteuen? Jak peugét pengumuman bak binatang nyang na lam uteuen. Pengumuman, hei lat batat kayée batée cangguek purée tiangsa. Mandum, Muhammad ka lahé, Muhammad ka lahé. Ubena bak kayée sujud. Ubena binatang sujud. Nyang hana sujud dua boh binatang, bui ngon asée. Bui ngon asée nyang hana, nyan laén partai dua ai. Meunurot hi sang partai ilegal. Laén mandum sujud. Apa artinya? Lahé Nabi tidak semuanya pro, tapi ada yang kontra. Maka dak teukeudi geupeugét pengumuman lé Pak Geuchik geutanyoe. Ukeue, hai peue tasie leumo sigoe meudua boh di gampông tanyoe tapeurayeuk mulod, taundang aneuk yatim mandum. Nyan cit ramé ureueng setuju, tapi meudua droe lam kawan na nyang hana setuju. Geuapi-api ulée. Rupanya yeh partai blah radeh nyoe. Ha? Hana lôn peugah bui asée, lôn peugah partai blah radeh sagai. Ka. Ka jeulaih. Ha, cit neudeungoe teuh lôn peugah nyoe. Ya, nyoe ka jeuet nyoe, nyang aneuk, nyang bèk tuwoe, nyang mumé, nyang mumé. Bèk enteuk meunoe, gusok-gusok bak pruet. Ya Allah, Teungku, aneuk lôn beuhi keu Teungku Wahid. Nyang ka gura lom. Ha. Bèk beuhi lôn, enteuk ka. Pike lakoe droeneuh, lôn seulingkoh ngon droeneuh. Oh, ka trok. Ka, rupanya neucok lom Nabi geutanyoe lé malaikat, nyan barô geujak ba lom keudeh. Ha, geujak pulang lom. Rupanya lahé Nabi mandum asoe donya seunang. Hai, maka lôn ulang bak thot. Uroe nyang paleng gét lam donya nyoe adalah uroe lahé na. Nyang keudua, uroe nyang paleng gét lam donya nyoe adalah Lailatul Qadar. Pakon gét Lailatul Qadar? Simalam taibadat, malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Malam itu lebih baik daripada 1000 buleuen. Simalam taibadat leubeh gét lagée 1000 buleuen. Pajan taneuk ibadat 1000 buleuen. Nyan keulebihan Lailatul Qadar. Nyang keulhée, toh malam nyang paleng gét lam donya nyoe, yaitu nisfu Sya'ban. Pakon gét malam nisfu Sya'ban? Karena malam nisfu Sya'ban, ban tujoh lapéh langét teuhah pintoe langét. Ubena doa-doa neutueng mandum lé Allah, terkecuali na padum-padum boh golongan manusia nyang hana geutueng doa, nyan teuma teuh nisfu tapeugah, bék tapeugah malam nyoe meujampu masalah. Alheuh nyan toh lom malam nyang gét seuteulah nisfu Sya'ban, malam Asyura, 10 Muharram. Bak 10 Muharram le that peristiwa-peristiwa. Peue peristiwa 10 Muharram? Alladzi taballahu fihi ala Adam, geutueng taubat Nabi Adam, wa rafa'a fihi Isa, diangkatnya Nabi Isa ke langit, termasuk akhraja Yusuf minas sijjin, keuteubiet Nabi Yusuf dari penjara, akhraja Nuha minas safinah, teubiet Nabi Nuh ngon kapai, wa naja Ibrahim minan nar, teubiet Nabi Ibrahim lam apui. Le that peristiwa. Kasyafad dhari an Ayub, geupeupuléh peunyakét Nabi Ayub. Meunyoe tato cukôp panyang cerita. Nyan insya Allah teuma tapeugah teuh Muharram. Nyoe kon musti beuneundang lôn lom, nyoe kon promosi biasalah. Hai meunyoe neundang teungku laén, yue peugah bak teungku nyan, nyang meunan, tantang keu beumusti lôn kon, ilôn hana musti. Dan teukeudi undang lôn keu pih kalau teuntée kujak ku eu-eu lé cit. Peue lom? Mengikuti malam Asyura, malam yang paling gét lam donya nyoe, setelah itu adalah malam, pakon gét malam Jumat? Ternyata hari Jumat adalah kiamat dunia. Jadi kiamat dunia nyoe uroe Jumat, maka berhati-hatilah dengan hari Jumat. Maka untuk berhati-hati hari Jumat itu kiamat, malam Jumat geuyue beule ibadat. Beuna baca Yasin, beuna Samadiyah, beuna ya maka malam-malam Jumat. Maka lôn tuan, nyoe lôn peugah pengumuman cit bacut. Meusti niundang, niujak lôn malam Jumat, malam Jumat lôn hana lôn jak dakwah. Karena na majlis kamoe Nasirul Mubtadin di gampông. Ya, meusti neu bak punggong moto lôn na lôn tipék stiker Sirul Mubtadin. Na majlis pengajian kamoe di gampông, na Samadiyah malam Jumat. Maka lôn pri dakwah malam Jumat. Di malam Jumat beule ibadat. Pakon? Karena hari Jumat kiamat. Tapi hana geupeugah Jumat nyang teuh. Nah, maka untuk berhati-hati. Nah, lagée kon lagée diprediksi lé kafé. Ka jameun ka iprediksi 2011 ureuëng nyang kiamat donya. Cerita pre 2011 ka 2012. Hana jadi. Ka ipeugah 2020. Ya, meunan-meunan lah, tapi hana jadi. Itu prediksi kafir. Tapi prediksi umat Islam nyang ka geupeugah lam kitab, kiamat uroe Jumat. Ya, meunan. Maka malam Jumat, geupeugah lam kitab, seluruh asoe donya nyoe keuot ih. Laôt keuot, gunong keuot, mandum asoe donya nyoe yoi keu asai malam Jumat. Pakon yoi? Yoi keu kiamat uroe Jumat. Kecuali nyang keu tanyoe-tanyoe nungku nyang hana jeulaih nyoe nyang teunang até teuh malam Jumat. Sai tanyong peue malam nyoe, malam Jumat. Yes! Nyan awak kheun yes nyan, hana rot até nyan. Meusti tabuka ulée jih, meunyoe jeuet buka, kadang-kadang sikoe utak lam ulée, salah-salah dua kolor lam ulée. Ya kan? Ka. Meunyoe meunan urutan malam-malam nyang gét ka lheueh lôn peugah. Pakon tapeumulia malam lahé Nabi, tanyoe ka lheueh lôn peugah, malam nyang paleng gét, uroe nyang paleng gét, uroe lahé Nabi. Untuk geutanyoe umat Nabi. Tapi untuk Nabi geutanyoe nyang paleng gét kon uroe lahé, peue cit? Malam 27 Rajab. Nyang ka hana peugah bunoe kan? Malam 27 Rajab nyan paleng gét, keu soe gét? Keu Nabi tanyoe. Pakon gét? Karena malam itu Nabi kita berjumpa dengan Khalik. Siapa itu Khalik? Allah. Geuteumeung kalon Allah ngon mata ulée. Maka itulah yang paling indah, yang paling berkesan dalam hidup Rasulullah. Kalian dengar? Ka jeuet jak woe jeuet? Hai, peujeuet mulia uroe lahé Nabi, ka mulang bak that lom. Nyoe dakwah lôn meuulang-ulang nunggu. Ha. Pakon tamulia lahé Nabi? Karena Nabi mulia, di saat Nabi mulia, Peue mantong nyang meunyangkot deungon Nabi dimuliakan oleh Allah. Jadi cara jih meunoe Teungku. Watée ka geupeumulia lé Allah, meusti geupeumulia ata nyan, peue ata nyang meusangkot keunan, mandum geupeumulia lé Allah. Satu contoh, lôn tanyong bak droeneuh, undangan ureuëng meukawen na mulia? Pat mulia droeneuh. Undangan ureuëng meukawen lhée taeu gamba jih inan dua idong linto ngon dara barô, abéh tabaca meupeue uroe keu langgot tadi. Na top ureuëng jak keubah nyan lam lemari? Hana, beurangkat jeuet bak aneuk upati jeuet. Ijok undangan keu geutanyoe, yum undangan 50 ribée, 70 ribée. Lheueh tabaca, siap tacok undangan, peugah keu keulapék barang gapeue. Tapi di saat undangan nyan meutuléh Bismillahirrahmanirrahim. Jeuet cok undangan nyan tiek langgot? Han, pakon? Karena nyang mulia bismillah. Di saat bismillah iduek bak undangan, mulialah undangan. Di saat bismillah iduek bak keureutah laén, mulialah keureutah laén. Rupanya asai ka meusangkot ngon barang mulia geupeumulia lé Allah. Contoh nyang paleng toe lom. Quran mulia, kulét leumo na mulia? Hana. Kulét leumo lheueh tacaéng talhat bak pageue, seupôt talhat malam ipeuraé lé asèe. Ka ipajoh lé asèe, imeupake asèe-asèe. Tapi cicok kulét leumo nyan, neurah beugleh na adèe beutho, neupeugöt keu Quran. Poh 3 malam, poh 4 malam ureuëng beuet icôm Quran. Icok ipeuduek bak ulèe, ipeuduek bak dada. Pakon icôm kulét leumo? Karena ngon jih Quran. Ci neucok kulét leumo neupeugöt keu tambo. Ibu tahu tambo? Ah, sampai na nan meulasah, meulasah tambo. Tacok kulét leumo, taikat bak drom, tapeuduek bak meulasah. Jameun tambo nyan untuk geupeugöt sawoe ureuëng, geupeugöt rapat di na gotong royong dan sebagainya. Tapi ban taikat keu kulét tambo Teungku, poh 3 malam ipoh lé ureuëng. Ipéh lé ureuëng, poh 3 malam ipoh lé gob. Andai kata kulét leumo jeuet itanyong, itanyong bak ureuëng poh, "Keupeue kapoh lôn poh 3 malam?" Geujaweueb lé ureuëng poh, "Meungon lom ngon tambo ma keuh." Tapi di saat kulét leumo tapeugöt keu lapék Quran, poh 3 malam icôm lé gob. Droeneuh ureuëng inong mulia geupeugöt lé Allah. Tapi syarat jih kayét droe, konek droe, konek bahasa wifi. Takonek droe bak barang nyang mulia, baru mulia. Ci droeneuh ureuëng inong neumeukawen ngon toke, peue ta ihôi lé gob keu droeneuh, peurumoh toke. Neumeukawen droeneuh ngon sidroe bos, droeneuh peue ihôi? Peurumoh bos. Neumeukawen ngon guru, peue ta ihôi lé gob? Ibu guru. Neumeukawen ngon geusyik, droeneuh ihôi ibu geusyik. Neumeukawen ngon teungku, pimpinan dayah, soe ihôi droeneuh? Ummi, masya Allah. Hantom tadeungoe nyan ummi. Meusi ummi geumeukawen ngon bos, ék cocok tahôi ummi bos. Ya kan? Ilôp lam ulèe na talôn peugah. Meunyoe nyan han ilôp hana kutu'oh peugah kiban ulèe na. Ah, coba lihat. Nyoe lôn peuwèk-wèk lé keunan. Enteuk neueu teuk, pakon geupeumulia lé Allah uroe lahé Nabi, karena Nabi itu mulia. Satu contoh nyang laén nyang leubeh tok. Hai mi meutuwah keunoe neueu ateueh lôn hana peue-peue han beungéh lakoe nyoe. Tapi bèk neupandang treb-treb, nanti tertarik. Ah, kan? Neueu bak ulèe lôn, bak ulèe lakoe droeneuh na tupi. Tupi nyoe padum yum? Yum tupi nyoe 35, 40, abéh tiga 50 ribèe. 50 ribèe yum tupi. Tapi di saat tupi nyoe iduek bak ulèe sidroe ureuëng malém, meuhai that yum tupi nyan. Tupi nyoe iduek bak ulèe tu di blang blah dih. Masya Allah, meuhai yum tupi nyan. Tupi nyoe iduek bak ulèe Abu Kuta Krueng Teungku, meuhai yum. Teungoh geuseumeubeuet tu di blang blah deh, geusuet tupi geupeuduek ikeue. Ijeuet ureuëng laén ilingkeue ikeue ateueh tupi Abu? Ha, malah watèe neuk jak 2 meter, ipoh hawa meunan iwet ukôb jaoh Teungku. Ha. Pakon? Karena na tupi dikeue, ya kan? Ya, neukalon, masya Allah, Teungku mulia tupi nyan. Tapi di saat tupi nyan iduek bak lakoe geutanyoe, iduek bak aneuk geutanyoe, hana mulia. Geuduek lam keudè kupi poh 3 malam geunonton bola, tupi bak ulèe. Itamong ngon Teungku meusigoe ikhôb ngon tupi bak ulèe. Bum, ikhôb, itanyong lom, na chip dua aneuk. Ya kan? Ha, meunyoe meunan pakon ijeuet khôb bak ulèe tanyoe, tanyoe hana mulia. Neueu lom, silop Swallow padum yum di Meunasah Dayah? 100 ribèe? Oh, 10. Lôn pike 100, meunyoe 100 ribèe, ukeue kujak kuba Swallow saboh moto. Silop Swallow 10 ribée. Nyan soe tukang sôk Swallow nyan, nyan pih teugantung ureuëng sôk. Meunyoe nyang sôk nyan Abu Kuta Krueng, nyang sôk nyan Abu Mudi Samalanga, Walid Nu dan sebagainya ureuëng-ureuëng nyoe. Tu di blang blah déh sôk Swallow, Swallow nyan mulia mi eu. Siap geujak tu rumoh tanyoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Meunan geulangkah tu cit kana ureuëng cok silop i likot, silop-silop ipeutamong u dalam. Ipeuduek beugét i likot pintoe. Meusi teukeudi teungoh geusuet lé tu ijak ureuëng laén teungku, aki jih meulabô leuhop, ibloh silop tu, beungéh neupeuhat. Salah-salah meunyoe na aneuk muda cit bak muka itumbok. Itumbok aneuk muda nyan nyang tukang bloh nyan. Padahai nyang tumbok nyoe mi seumayang tan. Ha, ni kan? Ha, tapi beungéh karena tabloh silop ulama. Nyan, ni kan? Nyan, maka mulia silop Swallow 10 ribée nyan. Tapi di saat silop Swallow nyan nyang sôk ureuëng meunasah dayah tanyoe hana mulia, tajak u meulasah hana pré gadôh meulasah. Ya kan? Malah tatuléh bak silop, "Silop ini pakai CCTV, jangan dicuri, nyan nyang kot." Ha, ni. Meunyoe meunan tanyoe beumulia, di saat geutanyoe ka mulia, Allah neupeumulia barang nyang meunyangkot ngon tanyoe. Maka Nabi tanyoe geupeumulia lé Allah, peue ta geupeumulia, mandum nyang na bak Nabi geupeumulia, teumasok uroe lahé na Isra Mi'raj, perjalanan Nabi juga Allah muliakan. Ahli nyan peue ta geupeumulia, ôk Nabi mulia. Maka ôk Nabi mantong ikeubah, tamong ju dek keunan lom. Ha, mantong lôt sewa biôh tu. Hana jak ôh, blang blah deh geutreun nyoe. Aneuk miet dayah nyoe, nyoe aneuk miet dayah. Tamong ju. U dalam lom jeuet keudeh. Ha, jeuet. Ka? Oi, pat mantong. Oh, ramé ke? Nyang kurang sampai poh 1 na ureuëng. Alamak, le-le dakwah. Duek ju le, ya. Ka? Ka na murid Teungku Salihin, ya? Oh, mam tuah dah. Ha, nyang gurée lôn tuan, ya. Lé geuh nyang gurée keu lôn, lé lôn gurée keu nyang ka tuwoe. Ka, lôn gurée keu gaya, bèk salah, ka tuwoe ku. Gurée tanyoe mandum, buka lé. Ho ka trok cerita, sini kalon lom. Nabi geutanyoe geupeumulia lé Allah. Ya, ôk Nabi sampai uroe nyoe mantong ikeubah lam museum. Surban Nabi mantong ikeubah, bajée Nabi mulia, silop Nabi mulia, ié babah Nabi mulia, ié reuôh Nabi mulia, darah Nabi mulia, iék Nabi mulia, ék-ék mulia. Watée takheun iék mulia, ék mulia, teuingat ureuëng ék trok bak keunan, apa itu sebuah ejekan? Kon. Tanyoe sering takheun bak lam yah talem, "Neutoh ié ék beuka santan, meunan taulan tapeucaya." Neutoh iék ngon ék hana beukas bak Nabi. Pakon hana beukas? Watée geutoh bak tanoh, iuet lé tanoh mieu. Nabi tanyoe neutoh ék, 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 iuet lé tanoh. Meunan geutoh khum iteugom lé tanoh. Keupeue? Ipeumulia Nabi. Bèk sampai tinggai ék Nabi, bèk iejek lé gob. Itanyong teupo ék nyoe, ék Nabi. Maka ék, ék iuet lé bumoe. Ék tanyoe i meunasah dayah lheueh tatoh inan ateueh tanoh 15 uroe hana gadôh. Lewat manok-manok han ék, ieu lé asèe-asèe meuhapé ulèe. Ikheun lé asèe, geuthat khieng ék droeneuh bang. Tayue pajoh bak asèe, kheun neupajoh keudroe neuh bang, kèe hai kamubuet lagèe nyan. Ka? Ah, hai. Meunyoe meunan iék ngon ék Nabi juga darah Nabi mulia. Nabi tanyoe neubeukam. Pernah dengar beukam? Beukam adalah mengeluarkan darah dari dalam tubuh. Peuteubiet darah lam tuboh. Keupeue geupeugah beukam nyan? Rupanya beukam nyan meunoe. Ureuëng-ureuëng nyang keunong darah tinggi, meunyoe sering tabeukam, rupanya han keunong darah tinggi. Ureuëng meunasah dayah jameun hantom pernah tadeungoe darah tinggi, walau hana geubeukam. Pakon? Peunyeubabnya meunoe, jameun di meunasah dayah, ureuëng yoh gohlom maju, yoh gohlom kaya, yoh gohlom na sibuk di perkantoran, dagang meukat, peugah buka keudè, umumnya ureuëng meunasah dayah nyoe geujak u blang. Watée tajak u blang, pacat kub jai lam blang. Ikab lé pacat. I pacat meutuwah nyan cukôp hék tajaga, tasôk sipatu pacok bèk ikab bak aki, ban tawoe ka lam geutiek. Itasok bajée-bajée bék ikab lam geutiek, ban tawoe paih bak binéh pusat ikab. Nyan, hana ikab lé pacat, tabeujah agak lhok bacut ban tajak u blang na lintah, ikab lé lintah. Lintah nyan ipiep darah. Maka lintah jameun lintah paya ipiep darah. Tapi hari ini ada lintah laén. Peue ata lintah? Lintah darat. Nyan darat mita rezeki jih ka lé lam paya. Ya, meunan. Lintah darat penghisap darah rakyat. Nya, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, jameun tajak u blang ikab lé lintah, ikab lé pacat, tawoe rumoh ikab lé jamok, taikat keuleumbu, ikab lé pijét. Hana gadoh-gadoh, maka hana keunong darah tinggi. Maka uroe nyoe ureuëng nyang keunong darah tinggi karena tanyoe uroe nyoe hana lé ikab lé pacat, hana lé ikab lé lintah, hana lé ikab lé jamok, pijét hana lé, rumoh ka lagak, kaso ka mewah tanyoe, ka na macam-macam, maka keunonglah darah tinggi. Di saat keunong darah tinggi bak u Medan, trok u Medan na terapi lintah. Terapi lintah nyan meunoe cara nunggu, siap, ipeumeusip meunyoe bak rueng, icok jarom, icop bacut, iteubiet darah, icok lintah ipeukab. Ipiep di darah lé lintah, sab, itarek, sampai trok 10-10 boh lintah nyoe. Ka troe, rhot keudroe. Oh, ureuëng sakét ulée, sering sakét ulée. Icok sikin, ikréh inoe bak ulée, icop bacut, iteubiet darah, ipeukab lintah, ipiep lé lintah, watée ka troe lintah, bup rhot lintah. Tatanyong bak ureuëng nyang peukab nyan, padum péng ikab lé lintah, 300 ribée, 400 ribée, 400 ribée ikab lé lintah. Ureuëng meunasah dayah jameun ikab lé lintah, geutanyong bak lintah, bup rhot, padum bayeue, isok lintah gratis bang, singoh neujak lom. Ya kan? Ha, Allah ka lheueh geuatoe, rupanya Allah neupeugét lintah, Allah neupeugét jamok, Allah neupeugét pijét, mandum na faedah. Ureuëng agam ngon ureuëng inong soe le peunyakét? Le ureuëng inong. Pakon tanda jih ureuëng inong, tanda ureuëng inong le peunyakét? Maka bak ureuëng inong na darah peunyakét nyang setiap saat hana, walaupun hana sabe-sabe, tapi trok bak watée teubiet darah peunyakét. Apa itu darah peunyakét? Darah haid. Bahasa lawét nyoe menstruasi. Ya kan? Menstruasi. Bék menstruasi. Belacan. Sineuk kamoe agam, lakée meuáh mi hana tom meukalon ata nyan, tapi meuteupeue. Pajan kamoe teupeue? Di saat meunyoe na tabeuet, meunyoe hana ibeuet, hana iteupeue. Ureuëng iteubiet darah haid geupeugét darah peunyakét. Warna haid trok bak warna kamoe teupeue. Dia kemerah-merahan. Karena lewat mirah sampai warnanya kehitam-hitaman geupeugét lam kitab. Mirah that-that lewat keuntai ka meuitam. Peureuséh lagée lengkong bak cindoi. Dia keluar, ci neudeungoe talôn peugah, nyoe kan tapeugah jih nyoe ngon doa cit mandum peureulée teupeue nyang gadih bri teupeue seubab kan troh masa nyan. Jih watée iteubiet, na nyang iteubiet siuroe simalam, na nyang lhée uroe lhée malam, ada nyang 7 hari 7 malam, na nyang 8 uroe. Tapi sebanyak-banyak haid geupeugét lam kitab 15 uroe, 15 malam. Andai kata nyoe lakée meuáh mi, tacok darah haid nyang iteubiet nyan, dari 15 uroe, meusti 15 uroe, dari siuroe keu 15, tapeusapat darah nyan, lôn tuan rasa, nyang model le-le that iteubiet teungku, na meunyoe tapeusapat saboh tima na. Cuba neubayangkan saboh tima darah kuto nyang iteubiet lam tuboh tanyoe. Maka Allah geuatoe sibuleuen teuk ka lé ukeue, ka lé na lom iteubiet lé darah peunyakét. Maka siap ureuëng nyang iteubiet hé, lancar iteubiet hé, lheueh abéh hé, puntông hé, geumanoe-manoe, badan-badan seugar, phui badan. Ka nyan mi kan? Nyan, droeneuh agam mantong rasa. Tapi uroe nyoe beudôh ureuëng inong meugeuuet teuk pel KB untuk menghentikan haid. Gara-gara tauet pel KB meuteudong teuk darah haid, cuba neubayangkan saboh-saboh tima teuduek lam tuboh neuh hana iteubiet darah kuto, sehingga meutumbon teuk efeknya ka tumbon. Gara-gara geuuet pel KB ka tumbon. Bulat badan. Tapi kon mandum, lakée meuáh, kon mandum asai tumbon uet pel KB. Bék enteuk watée neueu Pak Geuchik ka na peugah uet pel KB cit na. Lakée meuáh Pak Geuchik. Hai meunoe meunyoe tapeugah keu ureuëng laén bermasalah, ku takot ipoh lôn, man Geuchik ka hana mungken jak poh lôn. Contoh, contoh. Lakèe meu'ah. Bukai lé. Artinya meunoe, ureueng inong ka teumbon gara-gara geuuet pil K. Watèe ka teumbon meugabuk geuteuk. Meusibok teuk, akhirnya ka peureulèe beupijuet. Nya, watèe peureulèe beupijuet hana geutu'oh peugöt, meugeudownload teuk bak HP, geupeugöt teuk ata senam aerobik. Watèe malam ka keuh hana buet meupeugöt-peugöt teuk meunoe keudroe. Bot lé meunoe. Nyang khém raya nyan, nyan peungalaman. Ternyata Allah ka geuatô, tapi han tatong lagèe Allah atô. Ya, meunan ka, ho ka trok cerita. Hana tuho lé, pasti hana tuho. Nyang lôn keumeung peugah, Nabi pernah beukam. Neupeuteubiet darah. Di saat Nabi neubeukam, neupeuteubiet darah, keunoe neu-eu. Geucok darah Nabi neupeulôp lam saboh kaca, meunyoe basa tanyoe lam pluek. Neucok darah lagèe nyoe, ka lheueh neubeukam, neucok darah nyan neuhôi sidroe sahabat. "Wahai sahabat," "Nyoe ya Rasulullah," "ka tulông cok darah nyoe kasôm siat. Kajak keubah keudeh, bèk na ureueng kalon, meusidroe bèk na ureueng kalon kasôm." "Gèt ya Rasulullah." Geucok ju darah nyan meugeuba plueng teuh lé ureueng nyan. Watèe geuneuk sôm meususah geuteuk. Geutakot meunyoe geusöm hinoe na ureueng kalon, geusöm hinoe na ureueng kalon, ho kusöm, hana kutuho söm. Teungoh geubaplueng-baplueng nyan, meutingat geuteuk, Nabi pernah neupeugah, "Soe mantong darah lôn," kheun Nabi, "meujampu ngon darah ureueng nyan, ureueng nyan geupeuhareuem tuboh lé Allah daripada apui nuraka." Tingat ureueng nyoe, seudangkan nyoe bak jaroe lôn adalah darah Nabi. Andai kata darah nyoe lôn jieb, pasti darah nyoe meujampu ngon darah lôn, dan lôn geupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka. Geucok darah nyan hai mi meutuwah, meugeujieb teuk. Ya. Nyoe hana tapeugah cerita nyan, sampai seupôt, sampai singoh han teumeung jieb ie. Ya. Rupanya lheueh geujieb darah nyan, abéh geucok plôk geuboh. Geubeudôh geujak lom bak Nabi. Nabi geutanyong, "Ka lheueh neusöm darah nyan?" "Ka, ya Rasulullah." "Aman?" "Aman, ya Rasulullah." "Na ureueng kalon?" "Meusidroe hana soe kalon." "Pat neusöm?" "Lam pruet lôn, ya Rasul." "Meukiban cara keu neusöm lam pruet droeneuh?" "Lôn jieb, ya Rasulullah." "Keupeue neujieb?" "Teuingat lôn droeneuh peugah, ya Rasulullah, meunyoe darah droeneuh meujampu ngon darah sidroe ureueng, ureueng nyan geupeuhareuem tuboh daripada apui nuraka. Maka lôn jieb, ya Rasulullah." "Meukiban?" "Hai peue kiban?" "Mulai saat nyoe detik nyoe, gata neupeuhareuem tuboh lé Allah daripada apui nuraka." Masya Allah. Ya, darah Nabi mulia. Bunoe lôn cerita keu silop. Karena silop swallow bunoe. Nyoe silop-silop kucerita malam nyoe. Nabi Musa, nyang itu bak silop na cerita Nabi. Nabi Allah Musa hai mi meutuwah bak saboh watèe neuneuk tamong dalam Masjid Baitul Maqdis di Palestina. Na teupat Palestina? Hana, meunyoe rak Juli wét uneun keunan. Nabi Musa neuneuk tamong dalam saboh masjid nyang namanya Baitul Maqdis. Ha. Watèe neuneuk tamong nyan Nabi Musa na silop bak gaki. Nabi Musa na silop bak gaki. Neubeuet gaki neuneuk tamong lam masjid, rupanya hana neusut silop. Allah neukheun, karena Nabi Allah Musa bisa berbicara langsung, berdialog, berkomunikasi dengan Allah secara langsung. Jeuet peugah haba ngon Allah, tapi han deuh kalon Allah. Nyan, maka na tameurunoe tanyoe bak tauhid, watèe tameurunoe wujud qidam baqa mukhalafatuhu lil hawadis, na nyang dalil jih, "Wa kallamallahu Musa takli," dalil qidam. Geulawang kaca kuan tu. Dalil kalam. Oke, jadi aku nak mempengut nama lain. Dalil kalam, Allah neupeugah haba ngon Nabi Musa. Di saat Nabi Musa geuneuk tamong lam masjid, beliau ada sendalnya, Bu. Allah neukheun, "Musa, ya, ya Allah, buka sendalmu. Copot sendalmu. Bèk sut silop, bèk peutamong silop lam masjid. Leubeh mulia masjid deungon sendalmu." Meubruh geusut silop. Maka hana ureueng peutamong silop lam masjid. Meulam meulasah hana soe peutamong silop. Cit teuh malam nyoe peutamong silop lam meulasah. Nyoe u luwa meulasah iglawa lewat nyoe. Kan iglawa silop, meusigoe ngon ureueng sôk iglawa. Adak miglawa silop laén masalah. Nyoe ureueng-ureueng sôk keudeh lam blang iti. Ya kan? Maka lebih mulia masjid daripada sendalmu. Pruh geusut silop. Itu Nabi Musa. Tapi Nabi tanyoe Nabi Muhammad, dikala Isra dan Mi'raj, beliau naik ke laut Iron. Ah, ijim nyoe hanjeuet neuseuôt, neupreh gob seuôt. Geuék u langét. Watée Nabi Muhammad neuék u langét, hai, soe mulia langét ngon bumoe? 10 goe mulia langét. Pakon mulia langét? Seluruh kemaksiatan, maksiat na lam bumoe, tapi tidak ada di, inoe meunasah dayah, nyoe lakée meuáh contoh, puta nyang hana maksiat. Hana bék nak peugah meunan Teungku. Ureuëng tinggai seumayang hana meunasah dayah. Dosa paleng rayeuk na meunasah dayah. Na reuncana lawan lom? Alheuh nyan ureuëng tinggai puasa na di meunasah dayah, dosa. Ureuëng hana boh jakeuet na di meunasah dayah, dosa. Ureuëng seuôt lakoe keureutam-keureutum, dum meunasah dayah. Dosa rayeuk. Ureuëng nyang durhaka ngon ureuëng syik na di meunasah dayah. Nyang seumeungeut na, meuzina na. Nyoe nyang ka jeuet masalah. Kutakot ipoh kée. Geuseuôt lé Pak Geuchik, nyan bék na peugah-peugah Teungku meunasah dayah. Hi meunasah dayah ubé teuingat lôn, lôn ka dua boh periode kuduek keu Geuchik Teungku, hantom peureunah hi meuzina lam meunasah dayah. Hai Pak Geuchik meutuwah neudeungoe ata lôn peugah. Sidroe ureuëng geupeunikah aneuëk, hana geuhnyan, geuhnyan nyang wali nyoe hana sah geuhnyan jeuet keu wali. Wali tinggai seumayang, pasék. Wali tinggai puasa, pasék. Wali hana boh jakeuet, pasék. Geuhnyan kana hareuta cukôp le hana geujak u haji, pasék. Geupeunikah aneuëk, wali pasék. Hana sah nikah. Di saát hana sah nikah, puta geuboh nan. Zina nyang keu nyan lôn peugah hai Pak Geuchik. Bék na reuncana apoh kée malam nyoe. Maka nyoe peunteng tadeungoe dakwah beuhabéh nyoe masalah. Ha, kan? Meunyoe nyan alasan lôn peugah na peue hana? Na, meunyoe meunan na maksiet nyang paleng rayeuk di gampông tanyoe. Rata gampông na. Meunyoe meunan, agen sabu-sabu na di bumoe, agen ganja na di bumoe, agen chip na daerah tanyoe. Sekitar petai kan aku tu puan. Sekitar. Sekitar anak aku tu nyan. Ka? Ilôn na muphom petai. Ka adak meutakira muphom bupanyang keuneuk peugah nyan. Hana kudoa. Hantom ku eu tanyong, kutanyong-tanyong na kiban na tanyong, peugah meunan-meunan meunan hana kudoa droe ku. Ya. Sini eu bak HP lôn, hana sapeue na bak HP lôn. Nyang na nyang keu nyan sagai, nyang na ji SMS sagai, na WA sagai, laén hana kudoa lôn. Ka, hana that meupeureumeun. Maka droeneuh watée telepon lôn sering hana lôn cok. Ya, kon hana lôn cok. Kadang-kadang na SMS hana lôn balah, kon hana lôn balah, tulisan hana gét. Ka? Ah, ho ka trok cerita. Meunyoe meunan di bumoe nyoe peunoh deungon maksiet. Ureuëng buka aurat di bumoe nyoe, tapi di langét hana nunggu. Hana di langét. Na tom pernah neudeungoe sidroe polisi nyoe na awak Polres pat sidroe. Ha, kan? Na awak Polres syara lôn. Ha, tak nyoe na geupeugah bak lôn, meunyoe neujak-jak keudeh u Takengon, Teungku neupiôh bak Kapolres Takengon. Bak Kapolres yue piôh droe ku. Iroe ku meunan até ku tanyoe. Rupanya geupeugah lagée nyan, meunyoe neupiôh keudeh Teungku lôn neubi hadiah keu droeneuh. Masya Allah. Mayo ku cit keudroe ku, meunyoe ibi beudé jeuet nyang gura ijok aneuëk itok. Buka, ureuëng gampông droeneuh inoe, ureuëng gampông droeneuh. Rupanya gobnyan fan cit geupeugah keu lôn. Ka, neudeungoe lôn peugah. Na top. Kutai. Hai, sini deungoe lôn peugah. Meunyoe meunan ubé na maksiet na di bumoe, tapi tidak ada di, na tom neudeungoe ipeugah lé awak Kapolres, oh mak. Kemarin, agen sabu-sabu itu 150 kilo dia bawa lari. Tapi lolos. Kenapa lolos? Naik ke langit. Nah, hana. Meunyoe meunan di langét hana maksiet. Kenapa? Karena penduduk langit itu yang ada adalah malaikat. Penduduk langit itu para nabi. Maka watée neu Isra dan Mi'raj Nabi geutanyoe, neumeureumpok Nabi Adam, neumeureumpok Nabi Isa, neumeureumpok Nabi Idris, neumeureumpok Nabi Musa, neumeureumpok Nabi Harun, neumeureumpok Nabi Yusuf, neumeureumpok Nabi Ibrahim pada langit yang ketujuh. Maka penduduk langit itu adalah makhluk-makhluk la ya'sunallah. Mereka tidak pernah bermaksiat kepada Allah. Nyan makhluk mulia. Maka Nabi tanyoe neuék neu Isra dan Mi'raj ngon silop. Ha, nyan kan permasalahan jih silop. Neuék Nabi ngon silop, langét keusa, langét keudua, langét keulhèe, langét keupeuet, langét keulimong, meuteuntèe bak langét keunam, sampai troh bak langét keutujoh. Di langit yang ketujuh ada yang namanya Aras. Aras itu tempat yang paling mulia di langit. Di Aras itu ada kursi, na loh, na kalam, dan di sana ada sebatang pohon kayu yang melebihi besarnya daripada dunia ini 100.000 kali. Leubeh raya bak kayèe nyan, dinamakan dengan Sidratul Muntaha. Indaha Jannatul Ma'wa. Di sampingnya ada syurga Jannatul Ma'wa. Watèe Nabi neuék dari langét keutujoh nyan sampai neuék dari Sidratul Muntaha nyan hingga berjumpa dengan Allah di mana kita tidak tahu lagi, tidak ada alam lagi nyang hana teudupat lé geutanyoe. Kon bak langét keutujoh meureumpok. Ya, meunan. Hadirin yang berbahagia, di saat Nabi tanyoe trok bak Aras nyan, karena Aras tempat yang mulia, di sana berkumpulnya triliunan malaikat muqarrabun, malaikat yang dekat dengan Allah, yang selalu memuji Allah. Watèe trok bak Aras nyan, Nabi tanyoe geusuet silop. Beliau buka sendalnya. Teungoh neusuet-suet silop, Allah neukheun bak Nabi tanyoe, "Muhammad, jangan buka sendalmu." Bèk suet silop, Muhammad. Han geubi suet silop. Beda ngon Nabi Musa, "Buka sendalmu." Tapi Muhammad, "Jangan buka sendalmu." Leubeh mulia tayub tapak gaki gata daripada Aras. "Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtu asya." Andai kata bukan karena engkau ya Muhammad, tidak akan pernah ada Aras, kursi, loh dan kalam. Meusapeue hana kupeugöt meunyoe kon karena gata Muhammad. Injak Aras itu dengan sendalmu. Gilho Aras nyan ngon silop gata Muhammad. Geuék Nabi ngon silop ateueh Aras. Sangkira hana Rasul Mustafa keubiet han geupeuna alam semesta. Sangkira hana Tuhan neupeuna sidroe Nabi Mustafa. Aras ngon kurusi hana dum sigala, langét deungon bumoe geutanyoe pih hana. Meunyoe meunan andai kata Nabi Muhammad hana neupeugöt, meugeutanyoe tan aras-aras kursi pih han, maka geukheun lé Allah, "Gilho ngon silop gata." Nabi tanyoe neuék ateueh aras ngon si, na tom neueu silop Nabi? Yang punya HP boleh buka sebentar, waktunya singkat, tulis di Google, "Tolong kirim silop Nabi Muhammad." Oh, hana HP ku Teungku, hawa keuneuk eu silop, kamoe ka tuha, hana meu-oh hai Teungku, ata nyan neukalon bak ulée ureuëng agam. Nyang na sôk tupi, nyang model Sirul Mubtadin. Kana tupi putéh-putéh, na gamba meunyoe Sirul Mubtadin nyang ijo, i ateueh na tulésan meunoe. Watée taeu peureuséh lagée pintoe geureubang meuseujid nyan. Ya, meunan tincu, meunan lagée gumba. Itu replika gambar silop Nabi Muhammad. Geupeuduek teuh bak ulée, i ateueh bak tupi. Keupeue tapeuduek bak ulée? Ternyata aras itu maknanya tempat yang, meunyoe meunan aras bak manusia, ra'sun kepala, aras tempat yang paling tinggi, yang paling manyang bak tanyoe ulée, maka tapeuduek bak ulée, walaupun tanyoe na ulée laén di miyueb. Maksud lôn ulée teuôt, bék salah. Nyan, begitu mulia silop Nabi Muhammad. Itanyong lé ureuëng jeuet khauri mulod. Meunyoe dum na lôn peugah watée itanyong jeuet khauri mulod, apa nyan hana trok sinyal bagian. Nyan hana siaran parabola bagian. Meunyoe dum nan tapeugah cerita, payah tatamah khauri lam gampông. Khauri peue? Memperingati silop Nabi Muhammad. Begitu mulia Nabi nyoe. Man peue lom mulia Nabi Teungku? Mulia Nabi Muhammad trok bak nan mulia. Nan mulia. Soe boh nan Nabi? Allah boh. Muhammad Allah boh. Meunyoe meunan nan Nabi mulia. Dubna mulia nan Nabi. Allah neumeujanji dalam saboh hadis kudusi, "Wa izzati wa jalali la u'adzib man tusamma bi ismika binnar." Demi keumuliaan lôn, kheun Allah, wa jalali, demi keutinggian lôn, la u'adzib, aku tidak pernah mengazab, man tusamma bi ismika, ureuëng nyang boh nan lagée nan gata, hai Muhammad, binnar, dalam nuraka. Ureuëng nyang saban nan ngon nan Nabi han geuadeueb lam nuraka. Droeneuh mi-e, hai, droeneuh ureuëng inong cit deungoe, droeneuh akan na aneuëk singoh. Pasti na aneuëk meunyoe na lakoe neuh. Sabab hana tatuoh meunyoe tapeugah na lakoe uroe nyoe, sabab na ureuëng inong nyang hana lakoe pih bisa cit na aneuëk, lakoe cangkok simalam. Ka? Droeneuh nyang na aneuëk, meunyoe neumeukawen singoh na aneuëk, droeneuh nyang ramé-ramé aneuëk, watée na aneuëk nyang agam, neuboh nan saboh lam kawan Muhammad. Keupeue? Keu beureukat dalam rumoh tanyoe beuna nan nama Nabi. Ya, tanyoe di saat diejek nan Nabi tanyoe ipat di Peurancih, beungéh ureuëng trok u meunasah dayah, ie Aqua han tajieb lé. Nya kan? Beungéh teuh keu ie Aqua sampai malam nyoe, ya, ibeuet ie nyoe keu lôn. Tapi na Aqua cit ujong. Ai ni kuah. Rupanya Siti Aini jih kuah daerah nyoe. Daerah lôn leuk sagai kuah. Ka, tanyoe watée diejek nan Nabi Muhammad beungéh teuh, hideh diejek. Nyang aneh, geutanyoe na i meunasah dayah teungoh taejek Nabi tu. Eh, hana teungku, ci neudeungoe. Kiban han taejek Nabi. Nabi tanyoe neuba syariat Islam. Syariat Islam dalam peurintah dalam agama Nabi seumayang. Seumayang soe ba? Soe ba? Nabi Muhammad. Dum ureuëng geutinggai seumayang, kon teungoh geuejek Nabi? Ha, tanyoe nyang na deuh ata nyang jih nyang ubé ôk, nyang ubé raya hana deuh. Ya. Alheuh nyan puasa, syariat Nabi tanyoe. Dum ureuëng tinggai puasa, hana geupuasa, sedang mengejek Nabi Muhammad. Iazan di meulasah beutalu-talu, ureuëng azan kôb lagak su. Hayya 'alas shalah. Teungoh hei tanyoe seumayang, tapi ureuëng teuhah keudè, ureuëng dum bak keudè, lalée geunonton TV. Apakah bukan kita sedang mengejek Nabi Muhammad? Ci teungku pike. Ureuëng inong nyang geubuka aurat, apakah mereka bukan sedang mengejek Nabi Muhammad? Syariat Nabi Muhammad geuyue tôp aurat, tapi dia dibuka aurat. Ternyata sedang mengejek Nabi. Awak meujudi geutham lé Nabi, tapi awaknyan sari meujudi uroe nyoe, judi online dan sebagainya. Mereka juga sedang mengejek Nabi. Ya. Tanyoe nyang ubeuet deuh, nyang raya hana deuh bak tanyoe. Maka hadirin yang berbahagia, tanyoe ci neueu uroe nyoe contoh trok bak nan Nabi taejek. Hideh di Peurancih ipeugah gamba karton Nabi Muhammad beungéh teuh. I rumoh tanyoe, aneuëk tanyoe ejek Nabi takhém keudroe teuh. Ék na teungku ejek Nabi, ci neueu pakon hana. Taboh nan aneuëk nan Muhammad. Sidroe ureuëng geuboh nan aneuëk, aneuëk miet nan Muhammad. Pakon geuboh nan Muhammad? Karena geuseutôt nan Nabi Muhammad, artinya tacok nan Nabi taboh bak jih, teungoh tapeumulia Nabi Muhammad. Tapi diejek lé ngon ih, Muhammad bheng toh geunteut teukeujeuet kaméng. Takhém, sebab diejek nan Nabi Muhammad. Ha, ni, peureuman tapeugah nyan, neukhém droeneuh. Pakon, sebab diejek nan Nabi Muhammad. Ya, tanyoe lagée nyan, sifeuet tanyoe. Tanyoe, meunyoe ata gob han taejek, tapi ata droe keudroe teuh taejek. Contoh nyang paleng toe, lagu teungku. Lagu gob han taejek. Iteubiet lagu macam-macam. Meusi viral Ayu Ting Ting jameun ngon lagu Kemana, Kemana, Kemana. Nyang kemana, kemana bahasa Aceh kiban? Ho, na tom takheun, ho, ho, ho. Hana kan? Artinya kita tidak mengejek. Iteubiet dudoe lagu Ayu Ting Ting, sambalado, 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 bahasa gob, bahasa meunasah dayah puta sambal. Belacan. Kan belacan? Na tom takheun tanyoe atau sambai, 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 atau belacan, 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 na takheun? Hana, han taejek sebab ata gob. Tapi meunyoe lagu droe teuh pasti taejek. Ci neueu beuh, lagu yang pernah viral di tahun 60-an. Galom na HP ka viral lagu nyoe, mandum ureuëng lôn tuan rasa di Aceh, trok bak ureuëng syik tanyoe, meusi lôn kheun lagu nyoe, Teungku Imum galak. Hai meunyoe Teungku Imum ngon geuchik galak geuh ureuëng laén, brat lom galak. Aci neudeungoe lagu nyoe beuh. Teuma su lôn hana lagak, bèk salah ka tiep-tiep malam panai lagak lom. Ha kan? Ci neudeungoe lagu lôn kheun lagu jameun nyang pernah viral. Bungong jeumpa, bungong jeumpa meugah di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagoina. Putéh kunéng. Ya. Meujampu mirah. Ni. Jadi putéh kuneng meujampu mirah ék gajah, meukan gajah ma jipeulara. Aneuk miet nyoe, nyoe pane aneuk miet, aneuk miet meunasah dayah peue aneuk miet gampông lôn? Aneuk miet meunasah dayah, artinya kon aneuk miet lôn bai gampông lôn yue kan? Neu-eu artinya lagu Aceh memang diejek. Makanya keuh, pakon lôn tuan lôn yue sampoh atai teupeugét-peugét bak YouTube atai lôn tuan. Nyan meunan, sebab uroe nyoe menjadi ejekan. Dakwah diejek. Dakwah ejek. Ci Teungku kalon bak Facebook uroe nyoe le that pendakwah dijadikan TikTok. Ya kan? Abdul Somad ipeugah keu TikTok. Das'ab Latif ipeugah keu TikTok. Lôn tuan, lôn kalon nam padum boh ikirém-kirém lé ureuëng bak lôn. Teungku droeneuh ka ipeugah keu TikTok. Na ureuëng inong kôb lagak, ureuëng inong aneuk inong nyang tari that-that ipeugah lôn keu TikTok. Aléh galak keu lôn, oh. Aléh memang teungoh diejek lôn, wallahu alam. Nyan kalon. Ipeugah keu TikTok, iejek. Dakwah lagée nyan. Dakwah gob na pernah taejek teuh? Hana. Meusti dakwah bak TV, dum pendakwah bak TV, uroe nyoe pelawak-pelawak tukang dakwah bak TV kan? Ha kan? Contoh cinta eu meusti kan na soe jih jameun, si Komar nyang dakwah nyang pelawak nyang dakwah. Uroe nyoe cit bak TV ban beungoh neubuka TV, plak neubuka TV na bak Trans 7. Na dakwah teuh beungoh meunoe ustaz jih kan. Jamaah, oh jamaah, alhamdulillah. Na tom taejek? Hana. Nyang meunyoe pendakwah gob, gob macam dakwah, hana soe ejek. Tapi di saat dakwah Aceh pasti taejek. Pluk ipeuék bak YouTube, sya, ituléh lé ureuëng suka, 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 suka macam tu. Mantap Teungku, alhamdulillah Teungku beusehat droen Teungku, amin ya Allah. Rupanya siap tuléh, Teungku nyang gadoh peugét lawak. Tuléh Teungku gadoh peugét lawak. Padahai lagée lôn peugah bunoe kan ka ileumé lôn peugah dum kan? Ha, lagée cerita bunoe kelebihan Nabi. Ha, nyan hana jiteupeue jih. Ipeugah Teungku nyang gadoh peugét lawak. Padahai trok bak ma jih galak jih keu dakwah kèe. Nyang abéh lom, nyang gura lom, ituléh nan, Teungku nyan pané, Teungku mita péng 1 juta. Ipeugah nyan, nyang ituléh nyan. Teungku nyan pané, Teungku mita péng 1 juta. Ipike 1 juta jok, padahai leubeh. Ha. Nyang gura di ureuëng po YouTube hana peugah sapeue. Hana. Ureuëng laén hana komen sapeue. Dak meudeh kon tatanyong bak jih kah pat, empat rumoh, empat gampông, kamoe rumpok ngon kamoe, neuk peuteupat masalah. Kajak bak Teungku Wahid, ci kaba kitab-kitab, kajak ka berdebat ngon nyan. Ci dit na hebat kah, bèk ka peugah nyang ka meunan na meudeh, tapi hana soe peugah. Seungab, yo po YouTube, seungab, pakon, iji meunyoe nyan ipeugah masalah, yo YouTube jih, yo péng jih, jih. Ha, lé. Ha, maka di saat maka nyoe keuh penyebab lôn yue sampoh ata-ata nyang nyan. Nya, meunan. Jadi ka jeulaih masalah. Bèk neupike pakon Teungku hanjeuet share dakwah, hanjeuet tabagi dakwah, hanjeuet tabagi kon. Nya, nyoe ka lôn peugah bak dakwah lawét nyoe ata. Nya. Uroe nyoe meunyoe droeneuh neuneuk share dakwah, peue salah neumita lumbôi lôn, neutelepon, "Teungku, assalamualaikum Teungku." "Waalaikumsalam." "Teungku, lôn Teungku na dakwah droeneuh nyang lôn reukam lé droen. Lôn keumeung peuék Teungku, jeuet Teungku dan sebagainya, meurumpok ngon lôn." Ya, Teungku. "Oh, han ék kumeurumpok, neutelepon dan sebagainya, nyoe dakwah nyoe Teungku." Ya, meunan. Puta taboh keu judul dakwah Teungku. Ya, neuboh judul dakwah beugöt. Beugöt. Meusti lagèe malam nyoe puta judul dakwah, memperingati Maulid Nabi. Atau oh ka lheueh na Teungku, neubalek bacut, meunyoe hana tu'oh neutanyong bak lôn, Nabi Muhammad sebagai suri tauladan. Oh ka lheueh Teungku, Nabi Muhammad sebagai uswatun hasanah. Ka lheueh Teungku, Nabi Muhammad sebagai figur dalam kehidupan. Tajai judul tapeugöt, tapeugöt, taedit beugöt. Tapi kan, watèe ituléh bak YouTube cit Teungku baca, nyan mandum awak peuék nyan ituléh, "Dakwah Teungku Wahid, sakét pruet takhém." Ma keuh. Nya kan? Nya ituléh kan? Teungoh tacerita na tapeugah kisah, na saboh cerita, roh tapeugah lonte-lonte Medan, ituléh judul dakwah lonte Medan. Itu penghinaan. Salah-salah kutuntut abéh ni. Kutuntut kèe nyoe ka pala aku. Nyoe ka lom pala aku. Ya. Lôn ramé ngon Teungku, polisi-polisi ngon, ipak awak Kapolres tanyoe, Kapolres Bener Meriah kai meungon ngon lôn saboh. Kulapor bak jih untuk phon. Meusti lôn jak bak Kapolres Bireuen, nyan lôn pernah lôn dakwah bak Kapolres Bireuen, nyan. Bak Kapolres Bireuen pernah lôn dakwah jameun. Cinta nyang nyoe beungoh lôn dakwah inan. Ha, alèh nyan polisi-polisi ramé ngon ku ilôn, saudara aku ramé galak polisi, abéh neu. Nyo. Ya, maka lôn nyan, makanya nyang teungoh lôn peugah nyoe keu gét. Makanya hadirin yang berbahagia, hanjeuet meunan, itu pelecehan. Beurangkasoe, kon lôn mantong, dak ureuëng laén hanjeuet lagée nyan. Bék boh judul dakwah mengejek. Dakwah bak YouTube kan hanya nyang ibaca lé ureuëng Bireuen, tapi trok u ho luwa nanggroe. Baroe lôn balhi telepon di ureuëng di Australia, telepon lôn. Nyoe hana mayang nunggu. Na leumboi-leumboi empat bak lôn, lôn itelepon lé awak Australia, nya sampai lôn peugah ineuk jok seudeukah keu lôn. Lôn peugah, kon lôn tulak seudeukah droeneuh, yue meudoa bak lôn. Nya, lôn peugah lôn kon lôn tulak seudeukah droeneuh, tapi lôn teungoh lôn peugöt masjid lôn peugah. Nyan, masjid lôn neubantu lôn peugah. Insya Allah Teungku neukirém nomor rekening keunoe Teungku. Nyan, lôn peugah jeuet lôn woe nyoe lôn foto gamba masjid teungoh lôn peugöt masjid di gampông. Enteuk lôn kirém bak droeneuh. Insya Allah. Sampai bunoe mantong geutanyoe hana neukirém-kirém nomor rekening lom. Lôn malam nyoe dakwah di Bireuen lôn peugah. Insya Allah teuh lôn woe lôn kirém. Gét-gét Teungku. Ha, di Australia Teungku, bunoe Australia. Pernah dari Korea ikirém péng keu lôn. Kon keu lôn lôn lakée, nan teupeue keu masjid. Keu masjid lôn lakée. Dari Korea. Mantong ureuëng nyan, ureuëng daerah droeneuh Teungku Empat Imatang, Geulumpang Dua, jalan keudeh jak u Jangka. Daerah ipeugöt-peugöt ban, iplah-plah ban nyang peue simpang karét kheun. Ah, daerah nyan, gobnyan di Korea. Watée geutelepon lôn dari Korea jameun, lôn tanyong bak gobnyan, "Pat tinggai neuh?" "Di Korea, Teungku." Sampai lôn mayang gobnyan, "Di Krueng Raya daerah teuh tinggai." Geutôi gobnyan, "Kon, Teungku, memang di Korea, Teungku." Sampai lôn peugah, "Oh, malakée meuah, kamoe na istilah inoe pat di Jenewa, Jeunieb," lôn peugah. Ha, hai di Palembang, di Palembang ba kan? Ha, di Bangladesh, nyang Bangladesh ba. Ha, na istilah lagée nyan kan? Ya, lôn peugah ulakée meuah. Sampai geukirém péng keu lôn watée nyan. "Teungku, neukirém nomor rekening, droeneuh teungoh neupeugöt masjid nyoe. Neukirém nomor rekening, lôn kirém seumén keunan. Teungku bloe seumén meudua boh sak," geupeugah kan. Padahai pane dua boh sak. Nyan, geukirém péng dari Korea, keunoe bak gampông lôn kirém. Masya Allah. Nyan, maka le ngon lôn. Ada meuyan, bak Kapolda na ngon lôn. Mubuet laju bak YouTube, kapreh keu. Ka teumeung lôb lam peunjara teuh keu. Nah, teuma nyoe mantong gak kai ku. Ka? Ha. Nyang meunan hadirin yang berbahagia, kembali kepada permasalahan Nabi bunoe. Nan Nabi kop lagak. Geupeumulia lé Allah trok bak nan Nabi. Dubna mulia nan Nabi tanyoe. Ka, sini deungoe lôn peugah. Nabi nyang pertama geupeugah lé Allah peue Nabi? Nabi Allah Adam. Nabi Adam bahasa Inggris number one. Kamoe di Arab nomor wahid. Hai wahid leumboi? Nyoe lé wahid leumboi sa? Keunoe eu. Wahid leumboi? Soe awai Wahid, Abdul Wahid ngon Abdul Somad lam Quran? Awai Abdul Wahid. Bak surat Al-Baqarah, "Ilahukum ilahu wahid." Wahid meutuléh awai lam Quran. Abdul Somad pat? Bak peunutôp Quran. "Qul huwallahu ahad, Allahu samad." Awai Abdul Wahid, tapi peunutôp Abdul Samad, nyang maju Abdul Somad. Dan dakwah nyang paleng meuhai bayeue Abdul Somad. Abdul Wahid, oh, meunan-meunan ju. Meusti Abdul Somad ijak keunoe meunasah dayah, han geujeuet peuéh di gampông nyoe, pasti geusewa hotel geupeuéh. Ya kan? Bak hotel mewah tapeuéh Abdul Somad. Tapi meunyoe Abdul Wahid pakai éh inoe nyoe, imlasah pakai éh hai kai kuak woe. Tapi hana mungkin kan? Pane mungkin. Dumnoe ureuëng kaya-kaya inoe geujak peuéh lom bak meulasah, terlalu. Ka. Hana, hana mayang. Bukai lé sini. Jadi, Nabi Allah Adam manusia pertama geuciptakan lé Allah. Lheueh neupeugét Nabi Adam, neupeugét Siti Hawa, neupeugét syurga, neucok Nabi Adam ngon Siti Hawa, neupeulop lam syurga, tinggallah beliau berdua dalam, Adam dan Hawa, tidak ada satu makhluk yang lain. Tapi yang aneh, Nabi Adam dua geutok dalam syurga. Hantom pernah iteubiet su Nabi Adam. Hantom neukheun bak Siti Hawa, "Hawa, syurga milik kita berdua." Andai kata geukheun, cit cocok, pakon cit tok dua dalam syurga. Tapi aneuk miet muda meunasah dayah pernah ikheun bak cewek, "Dunia milik kita berdua," nyan hai takau. Dunia milik kita berdua. Ipo inong pi uma teuha até ubé blang nyan luwah. Tapi nasihat teungoh ipeugah haba ka icok honda lé ngon ipulang. Alèh nyan HP ka icok lé adék, trok bak silop icok lé abang i. Rupanya hana sapeue na. Itanyong lé si inong nyan, "Man nyang toh siat that droeneuh bang dunia bunoe neupeugah, pruet teubiet keuneuk nyan nyang asli ata lôn." Ikah nyang inong bèk trok keunan bangai keuh. Ikah bagah that teumakan janji manis, "Dunia milik kita." Ah. Enggak sanggup kita jilat, ha, tali, ha. Ka? Nabi Allah Adam tinggai ngon Siti Hawa lam syeuruga, ada sebatang pohon kayu, Allah melarangnya untuk memakan buahnya, kon bak jih. Boh han geubi pajoh lé Allah. Rupanya di saat Allah han geubi pajoh, Iblih watèe nyan jeuet tamong lam syeuruga. Hana laén tugaih Iblih. Irayulah Nabi Allah Adam. Irayu Nabi Adam, "Adam, pajoh boh kayèe nyan." Allah han geubi pajoh, tapi Iblih iyue pajoh ineuk peureulôh Nabi Adam. Maka tugaih Iblih cit peureulôh gob sagai. Iblih, hai. Nan deungoe lé mantong. Iblih nyan kan, meunyoe ka susah tanyoe galak. Kub galak keu susah tanyoe. Aci neu-eu droeneuh burung. Ibu kenal burung? Burung poncong. Ya kan? Peue tugaih poncong? Kan puya-puya ureueng sagai tugaih. Ya kan? Ibeudôh ijak, igrôp-grôp. Igrôp-grôp. Iji bak ijak mantong neueu han ijak biasa, igrôp-grôp. Seunang até meunyoe beususah keu nyoe. Trok rumoh tanyoe, tok-tok pintoe. Beudôh tanyoe buka pintoe, ban tabuka ka hana ureueng. Teududoe tok-tok lom, buka lé lom, ka tan lé ureueng. Teududoe sigoe teuk, siap, plak lé, plak tabuka, plak idong. Hai! Teukeujot, itanyoe taklik. Tanyoe taklik, jih peue ipeugah? Ikhem. Rupanya jih asai ka iklik gob, asai ka susah gob, ka seunang jih. Nyan, Iblih. Maka na manusia nyang sifeuet lagèe nyan. Eunteuk susah gob, seunang jih, Iblih nyan. Ya kan? Watèe ka reuloh rumoh tangga gob, cukôp seunang jih. Watèe ka anco gob, galak jih. Geuchik ka icok lé kapolres, ubit raya ikhem burông lempap nyan. Nyan ban, maka phon kon Iblih lagèe nyan tugaih. Irayu Nabi Adam nungku beugeupajoh boh khuldi, akhirnya Nabi Allah Adam neupajoh boh kayèe nyan. Watèe lheueh neupajoh ngon Siti Hawa, teusutlah pakaian syurga, telanjanglah Adam dan Hawa. Malu Adam dan Hawa kepada Allah, neucok ôn kayèe syurga, neutôb tuboh neuh. Bak watèe nyan hikmah nyang paleng rayeuk Allah neupeugöt doi droeneuh. Ha, donya. Mek peugah doi. Allah neupeugöt donya. Watèe lheueh neupeugöt donya, neucok Nabi Allah Adam, neupeutreun lah u donya. Cara neupeutreun lé Allah, neupeupisah. Artinya, Adam ngon Hawa hana geupeusapat lé Allah. Satu riwayat, Nabi Allah Adam berada di India, Siti Hawa berada nun jauh di sana. Ipat di kota Mekah, bak teumpat neupeulahé, bak neupeutreun Siti Hawa, geuboh nan Jiddah. Apa itu Jiddah? Jiddun nenek laki-laki, Jiddatun nenek perempuan. Nek nang kheun kamoe ayah Aceh Teumieng. I kamoe nek nang meukheun, di Pidie leh mayok ikheun. Ya, Aceh Utara sebahagian keudeh daerah Panton Labu, daerah keunan, na ikheun mami kheun. Hinoe daerah nyoe peue tai kheun? Ah, odong-odong. Hai, keu peurumoh nek gam odong-odong takheun. Hom, neupeue nyang neukheun, neukheun. Nyan. Maka Jiddah, nenek perempuan. Watèe neupeutreun Nabi Allah Adam, ci deungoe, bèk ôk teuk, ilôn hana treb-treb lé, bèk ôk teuk sagai. Habéh nyoe tawoe ju. Ka, watèe neupeutreun Nabi Allah Adam nyoe, rupanya Iblih nyang rayu Nabi Adam nyang geupeutreun lé Allah. Watèe neupeutreun Iblih nyan keunoe u donya, nan tuho hôi jak Iblih? U laôt. Nyan phon itreun keunoe u donya, ijak u laôt. Nyan, ci teungku lom kitab Mukasyafatul Qulub. Rupanya ijak u laôt, ijak peugah bak eungkôt. Kana eungkôt lam laôt, ijak peugah lé Iblih. Eungkôt, bahasa geutanyoe. Nabi Allah Adam ka keunong murka Allah. Nabi Adam ka neupajoh nyang neularang lé Allah. Nabi Adam ka teusuet pakaian. Ijak peugah keusalahan Nabi Allah Adam lé bak eungkôt. Eungkôt ban saboh laôt ijak, ijak peugah lé bak eungkôt laén, peugah, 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 peugah. Karena bèk panyang peugah-peugah, ka ban saboh laôt ka peugah-peugah. Allah neucok eungkot, neutarek lidah, bék panyang peugah-peugah di keusalahan Nabi Allah Adam. Maka binatang makhluk Allah nyang hana lidah lam donya eungkot. Ci neueu binatang laén mandum na lidah, uleue meucabeueng lidah, tikoh-tikoh na lidah, kaméng-kaméng na lidah, leumo ubé silap swallow lidah. Keubeue cit ubé mirado lidah. Tapi eungkot hana li, singoh beungoh iba eungkot keunoe meunasah dayah neuhei ureuëng meukat eungkot. Oh, ureuëng meukat eungkot, kadang ilée, kabi eungkot saboh nyang na lidah. Seuôt lé ureuëng meukat eungkot, nyan pat eungkot neucok lidah kée neusuet. Geupinah lidah lé Allah, galak peugah-peugah keu gob. Maka ureuëng nyang galak peugah-peugah keu gob, di akhirat geupinah lidah lé Allah, geutarek lidah. Di akhirat geutarek lidah, di donya geupeukreuh lidah. Pajan geupeukreuh? Watée maté geupeukreuh. Lidah tak bertulang, tapi dikala kerasnya melebihi punya tulang. Geupeukreuh lidah lé Allah. Watée maté galak mupat, galak pajoh hareuem, peujeuet keu sakét até gob. Watée maté, beudôh Teungku Imum geupeuratéb. La ilaha illallah. Teuhah babah teusét lidah. Iteubiet su lam babah. Oh. Beutôi Teungku Imum peu-ok ma keu-ok. La ilaha illallah. Teuhah. Oh. Beutôi Teungku Imum ka bunoe ka ok-ok, jadeh maté peuhan. Ilôn meukarat ku honda-honda gok kupakée. Geupeukreuh lidah. Nyan, ka, maka bék galak that peugah-peugah keu gob, keuburukan gob. Mupat, jameun di meunasah dayah, watée geumupat hana ramé ureuëng. Pakon na teupeue Teungku, kiban hana teupeue. Awai, mantong boh ubi keubu u keu eungkot, asab keu keuleumbu, apui hu keu jalimbot. Artinya treb that-that ka. Nya, awai uroe jih ureuëng meunasah dayah cara mupat cit deungoe. Dua geusagai, Kak Ni ngon Kak Mah geuduek ateueh bak panah. Maksud jih bak panah reubah. Watée geuduek ateueh bak panah geuduek geumita gutée dua geuh. Nyan siap, teungoh geumita gutée, geutarek boh gutée. Geupingkom, meucrét. Teungoh geumita nyan geukheun lé Kak Mah, "Keunoe ni, beutoe ngon punyueng beu, that gatai." Siap, keunoe siap. Deungoe teungoh mita, "Au! Mai, mai, ubé raya, ubé raya ni, oh, ubé raya." Oh, lheueh geupingkom, mulai teuk geupeugah, "Na kajak bak Samadiyah baroe bak rumoh sindon." Geuseuôt lé Kak Ni, "Hana kujak, inong Pak Geuchik. Inong Pak Geuchik. Siat garo jaroe, hai kana taloe jaroe." Ka kheun keu inong Pak Geuchik, nyang keudua geusagai, nyang keudua geusagai geumupat. Tapi uroe nyoe mupat meunasional. Nan tu'oh mupat meunasional. Cit tom neubaca Yasin, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim." Akan troh saboh watée singoh geugunci babah lé Allah. "Wa tukallimuna aydihim." Akan berbicaralah tangan mereka itu. Jaroe jih peugah haba. Ternyata di dunia saja bisa berbicara tangan. Jaroe jih peugah haba. Pat ipeugah haba, ituléh lé jaroe, ibaca lé gob. Uroe nyoe cara mupat, bék ôk keusalahan lam gampông bak Facebook beuh. Dum na ngon 5.000, ban 5.000 droe iteupeue gara-gara tanyoe tuléh. Hati-hati, tangan ini akan kita pertanggungjawabkan di akhirat. Salah Pak Geuchik, tuléh bak Facebook. Peuék bak Facebook, pajoh laju péng desa. Preh singoh teusét lidah. Ha, meunan-meunan tuléh. Padahai mantap that. Lagée that nyoe na lôn deungoe pengumuman Pak Geuchik, tanyoe akan na rapat pulan bunoe Pak Geuchik mengenai dengan bantuan desa pulan nyang akan puatang. Nyang ku mantap, maka bak rapat beuteupat. Di saat geupeugah haba Pak Geuchik di meulasah, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na keu rapat malam nyoe mandum, geutanyoe akan tapeuteupat masalah péng bantuan baroesa na ikirém péng 300 juta. Na keu péng 300 juta nyan akan tabangun lorong, lorong pulan nyang bak blang nyan akan tabangun, ka lheueh dana, ka lheueh tapeurhitungkan menghabiskan dana sekitar 290 juta. Nyan ka abéh péng uroe nyan, artinya tinggai péng 10 juta, 10 juta nyan ka teujok keu dayah uroe nyan 5 juta peugöt kulah. Na tinggai péng 5 juta, 5 juta tabloe kipah angén di meunasah na padum boh, na leubeh péng 1 juta seungoh, lôn jok keu Teungku Imum 500, lôn cok keu lôn 1 juta. Ongkoh hék that lôn bak lôn peugöt-peugöt nyoe, kiban bak droeneuh. Kiban nyoe hanjeuet lôn cok nyan, kiban teuma ho kujak ilôn, ilôn hinan bak keureutah dumpue lôn print nyoe, lôn print jih, sibuk lôn, lôn peugöt matrai, bloe matrai trok 25 ôn cap dan sebagainya. Nyang keu lôn cok péng nyan mahai, kumubuet lôn. Kiban na jelas, jelas Pak Geuchik. Ka abéh masalah. Ya, hinan. Hinan meunyoe teukeudi hana paih hinan tanyoe. Ateueh meulasah. Bèk watèe na rapat, bak pintoe meulasah, bak rinyeun duek, rukok sibak duek. Dibaca. Hék yue ék, neulangkah lah, hana peue bah inoe. Neuék keudeh watèe ngat jeulaih, hana peue bah inoe. Meugeuék hai lam meulasah. Abéh rapat bak keudè kupi, toh kupi sikhan, bak teng-teng kupi nyan teungoh cawoe nyan. Aneh na, pajoh laju péng gob. Nyan inan peugah. Nyan tasilak iluweue bak muka itatrom. Kiban nyoe Pak Geuchik lagèe lôn peugah. Nyan, nyoe kubantu neuh siga, kubantu neuh. Nyan. Bèk gadoh siap bèk awak bak Facebook bèk. Nyan droeneuh nyang tuléh bak Facebook, lheueh neutuléh neupeuék plak maté neuh. Ibaca lé gob sabe-sabe sampoe kiamat neuh dosa itreun lam kubu neuh. Nyang ka lheueh tuléh keu gob mulai malam nyoe buka keulai Facebook, apuh. Ya, beugöt nyan. Itu dosa jariah namanya. Dosa yang mengalir sabe. I Pak Geuchik pluek maté geuh pahala kana ata gob tuléh bak Facebook nyan. Bak Facebook itreun pahala keu Pak Geuchik gara-gara neuupat geuchik, gara-gara neuupat aparat desa. Ya, maka gampông hai tem geuh nyan masalah. Cit kana tengok bak seumayang hana deuh, bak beuet hana deuh, meunan péng BLT meucunggok geuh nyan meulasah, lampah lam kulah dah teumpom. Nya, hana taramé ureueng keu beutôi cit nyan. Nyang meunyo kureueng BO keu gobnyan, i gob 800 keu nyan 7,5 tajok. Oh ma, meukuboh-kuboh lagèe rinso teubi aba geuh. Nyang bèk deuh bak seumayang taeun budok nyan. Bèk lé kèe lheueh peugah nyoe kujok woe. Hana peue awak Kapolres saja ngku. Na imè beudé lom bunoe ka lheueh ku-eu. Ka teumeung, ka teumeung rasa cit kapreh kèe bak jalan ka, ka teumeung rasa nyang bak ulèe keu lantak. Kèe peue urusan man deungon kulapor bak jih. Bukai lé. Ho ka trok cerita. Kita kawan cerita dah malam nyoe. Lagèe pura-pura tapi bibi no. Teungoh tapeugah keu cerita Nabi Adam, pupuk keunan iplueng. Idong neupian neupeugah-peugah. Bukai lé. Ha, meunan. Rupanya teungku, nya Iblih. Nya yak peugah bah. Nabi Adam meunan tron uroe nyan meugeuklik teuk. Pakon geuklik Nabi Adam teuingat masalah pajoh boh khuldi. Karena satu kesalahannya merasa dirinya bersalah, Nabi Allah Adam menangis. Kon siuroe dua uroe, kon siminggu dua minggu, kon sithon dua thon. Na riwayat hampir 300 tahun lamanya neuklik sabe-sabe Nabi Adam teuingat keu desya. Ie mata Nabi Allah Adam itreun, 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 mengalir air mata Nabi Allah Adam. Lagèe laôt teungku, ie mata Nabi Adam. Jeuet binatang, ibeudôh binatang yak jieb ie mata Nabi Adam. Ukôb mangat ie mata Nabi Adam. Rupanya binatang ipeugah sabe keudroe-droe, "Hai mangat that ie nyoe." Geudeungoe lé Nabi Adam, geuteupeue Nabi Adam, "Oh, ka yak jép lôn." Geulaporlah lé Nabi Allah Adam. Ho geulapor? Keuneuk lapor bak Kapolres gohlom na watèe nyan. Ya teuntèe bak Allah lah. Geulapor bak Allah, "Ya Allah, ada apa Adam? Binatang nyan jép-jép lôn, ya Allah." Peue ikheun, ipeugah ie mata lôn mangat that, ya Allah. Geujaweueb lé Allah Taala, "Kon jép-jép beutôi. Malah lebih nikmat, lebih lezat di sisiku air matamu, wahai Adam, engkau menangis karena dosa." Maka lhèe boh ie lam donya nyoe nyang paleng gèt mi eu. Nyang peurtama, ie nyang iteubiet bak jaroe Nabi jameun. Nabi pernah geupeuteubiet ie bak jaroe ureueng teungoh muprang ka abéh grah. Ureueng meulumpah-rumpah jieb, itulah air yang paling mulia di dunia ini. Nyang keudua, ie nyang paleng gèt lam donya nyoe, air yang keluar dari kakinya Nabi. Nabi Muhammad? Kon. Siapa? Nabi Ismail alaihissalam. Itulah air sumur Zamzam. Siapa saja yang sering mengkonsumsi, yang sering jieb ie mon Zamzam, ada keutamaan bisa ipeuseulamat iman geupeugah lam kitab. Gara-gara jieb ie mon Zamzam sering, seulamat iman teuh mati. Ada kemungkinan seulamat iman gara-gara jieb ie mon Zamzam. Ya, meunan. Geutanyong lé ureueng meunasah dayah, kiban cara tajieb teungku, tajak u Arab. Mai na meunasah dayah kiban cara tajieb, imon bo neujeuhak. Nyang keutiga, nyang paleng gét lam donya nyoe na di meunasah dayah, tapi payah bak iteubiet. Payah. Pakon ié nyan kuputa keuleubehan ié nyan? Ipeulon apui nuraka, bisa mematikan api neraka. Air apa itu? Air yang keluar dari bola mata umat Muhammad. Ternyata Allah menitipkan mata, geupeuduek mata bak tanyoe. Dikala kita menangis, watée tanyoe weueh, khuam iteubiet ié mata. Air mata itu ada yang bisa mematikan api neraka. Sanggup ipeulon apui nuraka. Ié mata nyang teuingat keu desya. Tapi payah untuk iteubiet. Kok payah iteubiet? Payah. Ci neuduek 15 menit neuingat keu desya, beuteuklik teungku. Meunyoe dub tanyoe malam nyoe lakée meuáh boh droeneuh boh lông, taingat keu desya meunyoe dub tanyoe cit kon teuklik teukhém teuh. Beudôh ngon lakoe teuh teungoh malam peulon lampu duek dua-dua taingat keu desya, rupanya meugeukhem di lakoe. Hah, ah, ah. Geutanyong lé peurumoh likot pakon neukhém. Geujaweueb lakoe kiban han teukhém. Watée tameucewek dua nyang reubah tangen lang blang kana. Dudoe geukhém peurumoh likot. Hihihi, khém peurumoh. Geutanyong lakoe keupeue takhém gata-gata, kiban han teukhém. Watée reubah lang blang nyan ilôn watée ateueng droeneuh ka laék keubeue reubah. Teunyata desya geutanyoe uroe nyoe teukhém teuingat. Beuteuklik, beuteubiet ié mata, payah teungku. Payah. Man watée lôn ingat, hai tem teuklik, kiban cara teungku, rupanya jih tapancing. Apui ngon apui tapancing. HP tanyoe dalam nyan na baterai. Baterai itu adalah tempat penyimpanan api. Supaya api itu bisa menyala droe na apui, taculok bak listrik. Listrik api, maka di saat api digabungkan dengan api, nyan baru na apui, baru jeuet takalon. Meunyoe meunan apui ngon apui pancing. Meusti neucok cas HP, neuculok keunan bak HP, neuculok lam ié, maté mama neuh hai ié. Meunyoe meunan apui ngon apui, angén ngon angén. Air pancing ngon ié teungku. Itamong ié lam punyueng ngon peue tapeuteubiet? Peubuet ngon ubeng rot. Reuloh punyueng ngon ubeng neupeuteubiet. Ngon peue cit? Ngon ié. Cok ié laén pasoe dalam, khok-khok baru iteubiet ié nyang na dalam. Rupanya mata tanyoe na ié teungku. Ié nyoe beuteubiet ié mata teuingat keu desya, pancing ngon ié. Kiban cara tapancing, ci pancing-pancing dalam udeb tanyoe. Pancing, watée malam neuduek sab, neuingat keu desya, neupeugah-peugah lé phon, meusti hai tem teuklik, neupeuklik-peuklik. Neupeugah ju. Hai tem. Di saat hai tem neuingat nyang seudih-seudih. Teuingat lheueh neubloe silop watée nyan 300 ribée, sigoe pakèk ka icu. Hai tem neuklik cit. Ata ka beurlalu. Ingat lom sigoe teuk sab na peureunah iba plueng utang lé gob hana ibayeue 300 ribée. Hai tem. Ingat lom peureunah geupoh lé mak jameun. Hai tem. Rupanya neuingat nyang paling menyakitkan dalam hidup. Pernah sedang disayang-sayang, dimanja-manja. Tiap malam dia inbox, dia WA. Tetapi di hari pernikahannya aku hadir, bukan di pelaminan, tapi sebagai undangan. Na nyang klik lah kawan, na nyang klik. Ka teuklik. Taingat ju keu desya. Ya Allah, apa salahku, ya Allah? Kenapa aku hanya menjadi singgahannya, tapi dia berlabuh di tempat yang lain? Padahal pulsa-pulsa paket lagi kukirim sama dia, tapi teganya dia, dia kirim undangan untukku, ya Allah. Apa kekuranganku, ya Allah? Putih, aku putih, ya Allah. Sampai gigi-gigiku putih. Lapor aja aku, teringat-ingat ju prak, mui teringat keu desya, ha, ju teuklik. Nah kan? Ya, meunan. Watée ka teuingat keu desya taklik, nyoe ié mata nyang ro geutampong lé malaikat. Singoh lam nuraka, geucok geupreuek watée, brum, geupreuek keunong bak muka, leupie bak dada, sab-sab lam gaki. Tapi payah, lagée lôn peugah payah. Na ureuëng inong meunasah dayah ubé raya geuklik, sampai Pak Geuchik payah jak rumoh geuh nyan. Tapi kon nyan masalah, masalah laén. Ubé raya malam uroe raya lôn klik. Lakoe paléh. Lalu takue kai geupeubloe inong laén geuba. Ternyata gara-gara lakoe meukawen lah. Nyan ie mata nyan geutampong lé malaikat. Watée geupreuk lam nuraka, lagée geupreuk Pertamax. Apui-apui pat laén keunan ijak. Rupanya payah that. Ie mata beuteubiet teuklik teuingat keu dosa. Akhirnya Nabi Allah Adam, neubeudôh teuingat Nabi Adam, boh peue tadong lom teuma, that treb ka teuingat Nabi Allah Adam. Ho ka Siti, baru tah teuingat kepada Siti Hawa. Maka beudôh Nabi Allah Adam beurangkat. Mampu su Teungku? Su tapak Nabi Adam teungoh neujak. Man treb ka Teungku, jauh geujak. Ma raya that su lagée Teungku, Nabi Adam raya, teuntée aki raya, tapak raya, teuntée su tapak raya, meunyoe ubeuet su tapak meunoe, mungkin Upin dan Ipin. Nyoe ka lom trok, ka lom trok. Mungkin singoh-singoh ka trok. Anjir tagai dari mumpiuh hek. Bukan neu-eu ju keudeh u barat keu geujak. Neu-eu ju ilée. Keudeh neu-eu bèk neu-eu keunoe malée gob-gob. Pekerjaan di gampông, EU trek keunoe, jép EU. Buka. Jadi ni cak galak that, meunyoe ka hina Teungku galak ni. Bukai lé, tang gok tukang EU gampông, lôn tukang peusapat bak u, pane tukang ék. Ho ka trok cerita Nabi Adam ka neujak. Rupanya, uroe cukôp tutong, hana soe tulông, bak kayée tan timoh sibak, naleueng tan meusineuk. Masya Allah, tutong that-that mi, neubeudôh Nabi Allah neujak, Adam neujak sabe-sabe lam uroe tarek. Hana pat neupiôh mi meutuwah neujak sabe-sabe, Siti Hawa pih neujak nyan seutôt Siti Nabi Allah Adam. Bak neujak-jak trok u kota Meukah, meureumpoklah bukét saboh nyang manyang. Neubeudôh Nabi Adam neuék ateueh bukét nyan. Teuingat Nabi Allah Adam meunyoe taék ateueh bukét mudah takalon ureuëng di miyueb. Neuék Nabi Allah Adam keunan, neumeudoa Nabi Adam, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi Allah beumeureumpok dara barô lôn, ya Allah, beumeureumpok lom ngon Siti Hawa." Teunyata deuh neukalon Siti Hawa teungoh neujak idéh. Maka bukét bak neudong nyan geuboh nan Jabal Rahmah di Arab. Peue makna jabal? Bukét, rahmah artinya bukét kasih sayang. Nah, maka meunyoe na neujak haji atau neujak umrah, iba droeneuh bak bukét nyan deuh. Rupanya bak bukét nyan, ateueh bukét nyan na tugu saboh raya tugu jih. Lagée bak tugu bak teungoh kota Bireuen ipeuduek meunan tugu manyang meunan. 2014 lôn tuan langkah keudeh hai mi, roh lôn ék rak likot awai. Hana lôn teupeue sabab ban troh plueng-plueng ureuëng ék ju keunan plueng laju mé-mé payong lôn kalon ureuëng sôk kacamata raya-raya that uroe kok seuuem plueng laju ilôn pih lôn plueng lôn ék laju. 2016 lôn gisa keulayi lôn jak umrah, barô lôn kalon rak keu na reunyeun rupanya. Na reunyeun seumén, watée lôn jak phon hana lôn eu-eu na reunyeun rak likot ladeh lôn ék. Rupanya watée lôn ék nyan lôn eu pamflet ubeut saboh. Tulisannya leubeh kureueng bahasa geutanyoe jangan corat-coret. Hai bi cicu, hai bi tuléh-tuléh. Ternyata ban taék watée taeu teubak tugu nyan, ateueh bukét manyang nyan. Rupanya ka peunoh iceue lé ureuëng ituléh. Putai tuléh, ureuëng tuléh jodoh. Ureuëng tanyoe cit ka galak tuléh, meunyoe tajak suab keudeh u Takengon keu ateueh daerah Cot Panglima bak batée-batée tuléh ubé-ubé raya, nyan, nyan bak-bak tutu ituléh. Ya, meunan ureuëng tuléh. Rupanya bak tugu Jabal Rahmah ituléh cit. Putai tuléh, tuléh nan jodoh. Nyang ureuëng Arab geutuléh basa Arab, awak Inggréh tuléh basa Inggréh, tuléh-tuléh mandum nyang agam tuléh na ureuëng inong, ureuëng inong tuléh na ureuëng agam. Ilôn hana lôn tuléh mi, hana pat tuléh lé. Han lôn jeuet tuléh ateueh nan jodoh gob, lôn takot ban tatuléh rhot jodoh gob keu lôn ngon gob, buet lôn ngon gob. Ilôn han ék ban paké-paké meunan, han ék tam paké. Meunyoe taneuk paké meunan sa dayah nyoe tam paké, han teumeung woe Arab tu. Rupanya hai mi meutuwah, nyang geuyue lé Allah kon geuyue tuléh, ucit geuyue meudo. Sebagaimana Nabi Allah Adam kon neutuléh neumeudoa. Maka ureuëng watée lheueh tuléh-tuléh nyan, cit ka duek lam lungkiek nyan watée nyan meudoa. Peue ta geulakée lé ureuëng, ya tentu jodoh lah. Maka aneuk miet muda, aneuk miet muda-muda nyang peureute bak jalan ku, nyan pasti ka lheueh lôn prediksi doa meunoe ku. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Ya. Nyan nyang muda-muda, nyang gadih-gadih. Lheueh nyoe toh gadih nyoe. Kon saban mandum hi. Ha, doa lawét nyoe nyang ka peuet boh aneuk miet, pih raya bulée keuneng geuh nyan ngon aneuk nyang gadih. Ka, nyang gadih-gadih pasti meudoa meunoe jih teungku. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Hai aneuk miet geutanyoe cit ka meunan, ka sok-sok hana rô. Meunyoe alhamdulillah jeuet kheun, innalillah hanjeuet, ya Allah hanjeuet, oh my God. Sampai viral karena pernah lôn peugah-peugah bak dakwah lôn tuan ureuëng Aceh, hanjeuet bahasa Aceh. Rupanya na pernah viral di Bireuen nyoe, sidroe aneuk miet idrop iplisi keunan, itilah. Tanyong dari mana? Apa ni? Nggak tahu. Orang Aceh. Bapak mana tinggal? Aceh. Iya, Ibu. Iya, nggak bisa bahasa Aceh. Nggak bisa. Alah, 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 anak harimau terkelupas. Nan teupeue anak harimau terkelupas? Aneuk rimong pluek. Pigi kejar mamakmu sana, kayak alit ma jak leh. Kai leh, ho tok cerita. Ai bahasa Indonesia, kau pigi kejar mamakmu. Bahasa Aceh apa dah takun? Kayak alit ma ke? Ka? Hana ikut dakwah ya teumeunak ke? Lu hana teumeunak cit, bah kejar mamakmu, teuma bahasa Aceh lôn peugah. Buka. Rupanya teungku, nyang gadih-gadih meudoa cit, "Ya Allah, neubi lakoe keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh." Al-Fatihah. Nyang gadih-gadih, nyang tuha-tuha. Nyang kana cucoe. Trok keunan meudoa cit. Man peue ta geulakée teungku, lakée jodoh. Man kana teungku, lakée tamak. Peurumoh i likot, geuh nyan ikeue geumeudoa ju geukheun bak peurumoh nyoe doa, nyoe kheun amin beuraya. Geuyue kheun amin beuraya, doa beu baca. Meudoa teulatih geuh hana peugah-peugah bak peurumoh, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah, neubi dara barô keu lôn saboh teuk." Saboh teuk, saboh kana i likot. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, beuputéh, beucantik, beukaya, beusalihah. Peurumoh awai ya Allah, ureuëng meunasah dayah, meusen tahan that, tapi bodi ancô that. I peurumoh i likot, hana geudeungoe, geuseuôt, "Amin." Hana geudeungoe. Meunyoe lheueh geudeungoe, ngon aneuk batée bak ulée lakoe kok. Angka-angka doa ma aneuk keunoe lam doa. Ternyata karena sama-sama hana deuh deungoe, i peurumoh pih na doa cit. "Ya Allah, neubi lakoe lôn bék meukawen laén." Malaikat geu-eu bunoe lheueh kheun amin nyoe ka peugah bék lé. Kiban cara kuantok ulée bandua ke dibiak sab deuh. Boka, hana deungoe lé yoh. Atawa buka bék uteuk. Droeneuh nyoe mangat inoe gampông nyoe ikée bak mata uroe teubiet pai. Ye, hai po 12 tawoe inoe beungoh trok keudeh. Mai droeneuh nyoe, droeneuh na éh ju tinang ucat boh idong nong langét. Iro ku lam moto na glung-glung ku. Ka, neudeungoe bék uteuk. Rupanya nungku, Nabi Allah Adam, ban lheueh neumeudoa ka deuh Siti Hawa. Watée deuh Siti Hawa, neutreun Nabi Allah Adam, neumeureumpok ngon Siti Hawa di tempat pertemuan Adam dan Hawa, dinamakanlah Padang Arafah. Peue makna Arafah? Kenal mengenal Adam dan, ha, meunyoe na neujak haji singoh kan teupat. Apa yang terjadi? Wukuf di Arafah. Ha, maka al-hajju Arafah. Haji itu wukuf di Arafah. Ureuëng hana geuwukuf kon haji. Maka beda haji dengan umrah. Umrah tidak ada wukuf. Nya meunan. Ureuëng watée musém haji, watée wukuf nyan, meusti sakét neuh. Ngon sakét, ngon moto ambulan iba keunan lam padang Arafah. Maté neuh, beumaté inan. Ban maté droeneuh inan barô iboh nan haji. Meunyoe hana neuwukuf, berarti droeneuh kon haji. Ya, nah, itu bedanya. Ya. Meunyoe dub nan lôn peugah kon iéleumé, na ureuëng peugah beda, gadoh peugah lucu, hana iéleumé, pih nyan kupeugah hana iéleumé, pungo kah, na ka deungoe dakwah. Nyoe kepala aku. Ka, di saat berjumpa Adam dan Hawa, iteubiet su lam babah bandua. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Na meuhi beudôh bulée neutéh lôn kheun meunan? Kadang meubulée tan peue beudôh. Rabbana zalamna, hai Tuhan kamoe, zalamna, kamoe ka meuzalim droe, ya Allah. Wa illam taghfir lana, jika Engkau tidak mau mengampuni kami, lanakunanna minal khasirin, kami ini orang yang rugi, ya Allah. Hana pri-pri bak babah Nabi Adam. Rabbana, Rabbana zalamna, kamoe ka zalim. Coba lihat, Nabi Allah Adam, walaupun ceritanya sang-sang watée taeu silapeh meudosa, padahal beliau tidak berdosa. Pada hakikat Allah hana meudosa. Nabi itu semuanya maksum. Nabi tidak berdosa. Hi meudosa tapi hana dosa. Nabi Yunus iuet lé eungkôt. Di dalam perut ikan Nabi Yunus tidak henti-hentinya, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Aku ini orang yang zalim, ya Allah. Nabi Yunus pi geupeugah droe zalim. Nabi Muhammad jaminan syurga pada Allah, tapi tidak henti-hentinya istighfar, lakée ampun bak Allah. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Satu riwayat mengatakan 70 kali dalam semalam Nabi tanyoe istighfar. Ada riwayat lain mengatakan 100 kali Nabi istighfar lakée ampun bak Allah. Puta geulakée ampun bak Allah, Nabi tanyoe hana salah. Tanyoe nyang bergelimang dengan dosa, tanyoe nyang cukup le dosa, hana taistighfar bak Allah. Tanyoe bak ureuëng meulinggai sagai na Samadiyah inan, astaghfirullahalazim min kulli plup, maté lampu uma geu PLN palih, ka tateumé teunak PLN tiga. Coba lihat. Maka nabi-nabi peugah droe salah, tanyoe uroe nyoe tapeugah gob salah. Maka ureuëng nyang paleng rayeuk salah nyang peugah gob salah. Nyan nyang paleng rayeuk salah. Tanyoe hana tatem peugah droe salah. Meunyoe andai kata tatem peugah droe salah, hana gabu. Rumoh tangga tanyoe karu, paké tanyoe ngon lakoe, hai mi meutuwah droeneuh na neupaké, kadang-kadang ngon lakoe cit ingat-ingat pernah neupaké. Cit na lam rumoh tangga tanyoe, han mungken rumoh tangga tanyoe beulagée rumoh tangga Rasulullah. Na pernah kureueng bacut, na pernah leubeh macam dan sebagainya, na kekurangan. Maka gadoh tapaké kadang-kadang han tatem mengaku salah. Contoh nyang paleng toe meusti sangkira geutem mengaku salah. Sidroe lakoe geuwoe teungoh malam ngon Honda. Geupeudeb Honda. I lakoe pi salah bloe Honda. Rupanya bruek i Honda meusen-meusen sinto. Ban geuwoe teungoh malam. Tidin. Tin. Geubeudôh peurumoh geuplueng, geubuka pintoe. Watée geubuka pintoe, "Assalamualaikum," geutaju peurumoh bak geucom bak jaroe lakoe. "Waalaikumsalam." Seorang istri yang soleha bertanya pada suaminya, geutanyong bak lakoe, "Peue lôn peugét, Bang?" Ya, nyan meunan tanyong bak lakoe. Nyan cit ingat-ingat lôn peugah nyan. Nyan tanyong bak lakoe, "Peue lôn peugét, Bang?" Bék tanyong pané. Karu rumoh tangga gara-gara tanyong pané. Ban woe lakoe tanyong, "Pané neuwoe?" Mulai pikiran, "Imuen la ulée lakoe pat kujaweueb nyoe." Lagée teudownload imuen ngon puk lagée nyan paket hansép ku. Puta-puta. Geuseuôt lakoe lôn woe di Aceh Timu. Aceh Timu pat Peudawa, daerah Idi na Peudawa, dua boh Peudawa, na Peudawa Rayeuk, na Peudawa Puntong. Geutanyong lom lé peurumoh, "Peudawa teuh?" Meusti geupeugah Peudawa, "Peudawa teuh?" Ingat lakoe bah kujaweueb Peudawa Puntong, ngak Puntong dawa bék rayeuk. Peudawa Puntong. Geutanyong lom lé lakoe, "Bak soe?" "Bak Sidin." "Sidin teuh?" "Sidin Bang Mae." "Bang Mae teuh?" Tu'um lakoe tu, "Mae ma keuh?" Lakoe cukup hék, grah cukup grah, Uroe cukup su'um, bermasalah lom gara-gara i-sweeping empat bak sagoe nyan empat direuleuet, hana pakai masker. Kai lakée péng inan, gobnyan hinan, kai lakée péng lom, cukup sakét até. Woe rumoh, kai itanyong i peurumoh leubeh bak itanyong i peulisi lom ideh. Watée geuseuôt mak ma keuh, geuseuôt lé peurumoh, "Bék mama that, droeneuh gét-gét tatanyong hana gét." Ya, hinan ju hana gét. Meukaru teuk, coba tanyong bak lakoe, peue lôn peugét. Ya, tuléh, tuléh, tuléh bak HP. Nyan beutingat, teuwoe lakoe tanyong peue ta lôn peugét. Watée tanyong peue ta lôn peugét, lakoe meumumang teuk. Geuseuôt lakoe, peugét ie dua neuk. Paléng-paléng saboh teuk peurtanyaan, "Ie peue lôn peugét?" Teh tarék. Geubeudôh peurumoh geujak u dapu. Tinggai geukiban teh tarék. Hantom geudeungoe. Rupanya geupeugah ju ie teh lam ciriek, lheueh geucawoe, geuboh taloe, meugeutarék teuh ukeue lakau. Geutanyong lé lakoe, "Peue ta kapeugah nyan?" "Teh tarék ma keuh." Ternyata teungoh duek-duek nyan, meugeuduek teuk lakoe teungoh jieb ie geucupet-cupet bak jaroe lakoe sam. Dudoe meugeuklik teuk peurumoh keuh. Geutanyong lakoe pakon, sakét ulée. Kon. Peue cit, sakét pruet keuh. Kon. Pakon cit, ma keuh maté. Bék neupeugah nyan, nak. Rupanya teungoh geuklik peurumoh, geupeugah, "Bang, neupeumeu'ah dosa lôn, Bang." "Pakon, Bang?" "Lôn dosa ngon droeneuh, kok raya dosa lôn." Geumeungaku, "Peue ta dosa keuh?" "Bang, lôn selingkuh." Geutanyong lakoe pat meuturi si agam nyan bak Facebook. Ai kuteun abang sampai di-inbox lom. Ikheun sayang lom. Droeneuh ka 15 thon meukawen hantom neukheun sayang. Ho droeneuh ureueng agam. Nyang golom pernah kheun sayang keu peurumoh, nyan woe cit teh teuka. Geuseuôt lé ureueng agam, "Han tajeuet, Teungku, han tajeuet keu peurumoh droe, keu peurumoh gob tajeuet." Ci kheun sayang. Tapi hana si nyang ka biasa-biasa sayang, sayang nyan hana biasa, hana jih lé. Di Sabang, na, soe na tom pernah jak Sabang? Di pelabuhan Sabang, nyang bak pelabuhan, ban neutreun bak pelabuhan nyan, ya kan? Na keudè tuléh Abang Sayang. Memang gobnyan sayang mandum. Soe sayang trok, peue lôn peugét sayang? Lôn peugét jus sayang, ilôn sering lôn piôh inan. Sayang, ya, peue ta lôn peugét sayang? Sebab ilôn pre inan, kiban ngon ku sayang man. Hai musoh jih kon pre bak gobnyan, ureueng panitia bayeue nyang meunan bom, kon gobnyan pre. Ya, ilôn pun tugaih, jai-jai ie tagak iba lewat nyan ilôn, ku moto, hanya dumpu urusan awak nyoe kan. Nyan inan kelebihan tanyoe dakwah. Ha, meunan. Meunasah dayah tanyoe lagèe abah nyan, kali ya tu khauri kok jai dia tu cok je ku deh treun. Ku beres si kaméng dumpu leungkap. Awak nyoe kai kan wék-wék, nah hanjeuet pajoh, preh ku wahé lé. Ban trok lôn beu pajoh awak nyoe hambo ju. Kai lé, bukai lé. Tanyoe meunyoe hantom takheun sayang keu peurumoh, ci neuwoe neuteh sigoe ban takheun sayang, peugah ie dua aneuk nyan ureueng inong takheun sayang nuku meunyoe hantom takheun, lagèe lintah keunong bakong. Meugeutah-geutah. Ka. Rupanya, geukheun lé peurumoh, "Bang, neupeumeu'ah lôn, Bang." Geutanyong lakoe, "Ka trép ka seulingkuh keuh?" "Bang, 3 buleuen ka, Bang." Meugeuklik di lakoe keuh. Ubé raya geulik lakoe, ubé teuhah, "Bang." Geutanyong peurumoh, "Keupeue neuklik droe-droe neuh?" Geuseuôt lakoe, "Ilôn pih lagèe kah jih." Geutanyong lé peurumoh, "Droeneuh pat meuturi?" "Bak WA." Geutanyong peurumoh, "Droeneuh padum buleuen?" "Lôn limong." Geuseuôt lakoe ka peumeu'ah lôn, geuseuôt peurumoh neupeumeu'ah lôn ilée. Enggak, ka ilôn ka kupeumeu'ah kah, kah ka peumeu'ah lôn kah. Geuseuôt peurumoh droeneuh singoh-ngoh bék lé. Geukheun lakoe kah pih bék lé. Meunyoe meunan nyang peuhanco rumoh tangga tanyoe, HP Android paléh nyoe. Na WA dalam, na Facebook. Cok paléh ngat tapéh keudeh. Péh ju pam pum pam pum ban dua geupéh HP nunggu. Sab nyan keuh hana lé ka putus hubungan, hana lé HP. Geutanyong peurumoh, teuh peureulée kutelepon droeneuh kiban, tabloe HP tet tet. Ban dua mengaku salah aman rumoh tang. Dudoe ka peumeu'ah-meu'ah, ka meuwawa ju inan kan? Ya, tapi ci ban dua lakoe tunyok teuh peurumoh. Tok salah kah? Teuh peurumoh, bèk nak salah lôn, salah droeneuh. Salah kah? Salah droeneuh. Meupaké teuk po 3 malam rumoh Pak Geuchik jak. Meupaké keu rumoh lai keu Pak Geuchik meuapui meupaké. Troh keunan kheun lakoe, nyoe Pak Geuchik lôn jak peugah bak droeneuh. Peue inong hanjeuet meutapaké, peue hina inong model nyoe. Geuseuôt peurumoh, hai nam boh nam miet hanjeuet neupaké lôn. Lakoe bak musoh hanjeuet paké lepas kontrol, nam boh jeuet paké. Alai lakoe paléh. Pupuk ka keunan. Bukai lé. Hai lakoe model nyan, maksud lôn kon mandum, ka ya? Nyang model-model kheun lagèe nyang keu peurumoh macam tu nak mama aneuk bajeueng. Keu peurumoh keu aneuk bajeueng. Ureueng aneuk bajeueng nyan, meunyoe kon aneuk bajeueng nyan, hanjeuet, papku. Nyan, di peurumoh tunyok lakoe, lakoe tunyok peurumoh sampai karu, sampai dudoe han ék lé han damé, salah Pak Geuchik. Geuchik salah. Ni geuchik keu kèe, sapeue dang buah ka salah kèe. Kheun Pak Geuchik, meunyoe meunan awak kah dua keu nyoe bèk lé taba bak KUA, bèk lé taba bak Kapolsek. Iban cit Pak Geuchik tamita GLM lam punggong taculok bandua keuh. Ka lét ma keu poh 3 malam ka peugah kèe keunoe keu ampake han ka tem damé. Sipak keu saboh-saboh keu aeu ma. Peulom nyoe duek geuchik tanyoe meugeubeuet jaroe mantong meunoe. Meunyoe keunong bak muka ai. Lagèe rhot bola basket watèe. Ya. Ya. Menurut lôn kalon, hai nyoe kon tai jép Pak Geuchik. Meunyoe Pak Geuchik tanyoe nyang cocok cit anggota dewan geuh. Ya, duek-duek Pak Geuchik tanyoe, tameulakèe beupanyang umu, beuseuhat geuh Nabi Allah. Ya, bukai lé. Oh, ka trok cerita. Peubuet bak rumoh Pak Geuchik. Nabi Adam. Ini kawoe na maksud. Nabi Allah Adam, "Rabbana zalam." Rupanya, hana henti-hentinya Nabi Allah Adam berdoa, "Rabbana zalamna." Doa Nabi Adam belum mustajabah. Doa Nabi Adam belum diijabah. Galom geutueng lé Allah. Pajan barô geutueng? Nah, cit takalon teuk bak cerita Asyura bunoe na lôn peugah keu Nabi Ôk bunoe. Bak geutueng tu termasuk malam Asyura. Alladzi taballahu fihi ala Adam yauma Asyura. Bak 10 Muharram geutueng taubat Nabi Adam. Kiban cara geutueng doa Nabi Adam, roh geutamah doa Nabi Adam, "Faghfir lana ya Allah bi barakati Muhammadin." Neupeuamphon desya kamoe ya Allah ngon beureukat Muhammad. Watèe geukheun ngon beureukat Muhammad, rupanya aras meugok-gok. Nan deungoe mi mantong bèk uteuk. Meugok-gok aras, nan teupat aras? Ya, ka nan teupat lé. Nah, aras bak geuék Nabi bunoe ngon silop, kana bak geubloh ngon silop Nabi. Bak langèt nan teupat langèt keutujoh? Ya, di langèt keunam. Rupanya hai mi meutuwah, meugok-gok aras. Nabi Allah Adam neukheun, "Faghfir lana ya Allah bi barakati Muhammadin." Ampunkan kami ya Allah dengan berkat Muhammad. Allah geutanyong bak Nabi Adam, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Di mana engkau kenal Muhammad, padahal Muhammad itu belum kuciptakan? Muhammad galom kupeugöt. Sedangkan nyang awai kon Nabi Adam, Adam, Idris, Nuh, Saleh, Hud, Zakaria, Yahya, Musa dan sebagainya, diselangi oleh nabi-nabi yang lain. Maka bunoe ibaca, karena watèe ureueng beuet bunoe, "Wa ma Muhammadun illa rasul." Muhammad khatimin nabiyyin, penutup segala kôb jai nabi-nabi laén ilèe, walaupun nyang wajéb taturi 25, tapi ada yang mengatakan 124 ribèe droe nabi. Na nyang peugah sikati 2 laksa nabi, barô peunutup Nabi Muhammad. Tapi Nabi Allah Adam hana geumeudoa ngon nabi setelahnya, padahai Adam Idris, pakon hana geumeudoa ngon Nabi Idris, Nabi Nuh dan sebagainya. Tapi geulingkeue nabi-nabi laén, Nabi Allah Adam berdoa dengan Nabi Muhammad, "Neupeuamphon desya kamoe ya Allah, bi barakati Muhammadin." Maka geutanyong lé Allah, "Kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Di mana engkau kenal? Belum kuciptakan Muhammad. Nabi Allah Adam neuseuôt, "Lamma khalaqtani ya Rabbi." Watée neupeugét lôn, ya Allah. "Fayanfukhu min ruhi." Watée neupruh roh lam tuboh lôn. Rupanya roh iék dari ujong gaki, ipiôh bak lipat teuôt. Dari lipat teuôt ikeunoe bak keuieng, dari keuieng u dada, dari dada bak reukueng. "Wa rafa'a ra'si," aku angkat kepalaku. Geubeuet ulée Nabi Allah Adam. Siap geubeuet ulée. "Ra'aitu fi qawaidil arsy," aku lihat pada tiang aras. Geukalon di bak tiang aras. "Maktuban," meutuléh bak tiang aras. Peue meutuléh, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Itu tulisannya. "Alimtu," kata Nabi Adam, "aku tahu, ya Allah. Karena setelah namamu ada nama Muhammad itu. Kalau bukan Muhammad itu mulia, tidak mungkin ada namanya setelah namamu, ya Allah. Maka ampunkan aku dengan nama Muhammad itu." Ngon nan Nabi, kon ngon Nabi. Nabi galom geupeu. Nah, ini kemuliaan nama Nabi Muhammad. Ya, maka geukheun lé Allah Taala, "Adam, kalau demikian kau ucapkan, sadaqta ya Adam, benar engkau wahai Adam." Ka beutôi gata, geupeuampon dosa Nabi Adam. Sampai dalam riwayat, Nabi Allah Adam rindu geukalon Nabi Muhammad. Geukheun bak Allah, "Ya Allah, neupeuleumah Muhammad nyan bak lôn." "Galom kupeugét," kheun Allah. "Adak pih galom neupeugét, watée neupeugét, pajan nyang neupeugét, ya Allah, hom nyoe urusan droeneuh, ya Allah, meunyoe basa geutanyoe, tapi neupeuleumah Muhammad. Aku ingin melihat Muhammad itu." Meunyoe gata hawa taneuk kalon Muhammad, angkat dua tanganmu. Geuyue beuet jaroe Nabi Adam. Coba lihat di kuku tanganmu. Ci kalon bak ukée, bak inong jaroe basa Aceh. Coba lihat di kuku tanganmu. Geukalon lé Nabi Allah Adam. Oh, ma deuh lah Nabi Muhammad. Watée deuh geukalon Nabi Muhammad, geubeuet jaroe, geukeucup ngon babah. Geusampôh bak mata. Nyan, maka neukheun lé Nabi Muhammad, "Nabi Allah Adam saja rindu kepadaku. Maka umat-umatku," nyan keu geutanyoe mandum, "bila ada yang menyebut namaku di kala azan, boh di masjid atau di meulasah, boh bak dayah atau barangkapat, di kala azan berkumandang, iseubut nan Nabi Muhammad. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Watée azan nyan neubeuet jaroe bandua blah, neukheun meunoe, "Marhaban bi zikrillah, qurratan a'yunina bika ya habibi ya Rasulullah." Neukeucup ngon babah, neusampôh bak mata. Soe mantong nyang peugét meunan sabe-sabe geupeugah lé Nabi Muhammad, orang itu tidak akan pernah buta sampai mati. Geujanji lé Nabi han buta. Ha, ubat mata nyoe. Tanyoe-tanyoe nyang muda-muda peubuet nyan, bék buta watée mati, sampai maté teuh han buta. Nyang ka sôk kacamata, beubrat lom kheun. Ma nyang ka buta Teungku, kheun cit laju. Kadang-kadang boleh jadi geupeubleuet lom. Ma ék mampu Teungku, nyang teubleuet bisa geupeubuta lé Allah, apalagi nyang buta pakon han ék geupeuteubleuet. Dum ureuëng teubleuet na geupeubuta lé Allah, apalagi ureuëng buta nyang niet pakon han ék geupeuteubleuet lé Allah. Hana teubleuet hinoe donya, singoh di akhirat meurumpok kalon Allah, meurumpok kalon Nabi Muhammad. Masya Allah, luar biasa Nabi tanyoe, trok bak nan mulia. Buta lom, droe-droe geumulia, maka hari kelahirannya mulia. Luar biasa kemuliaan Nabi tanyoe, meunyoe teucerita, hana habéh cerita, tanpa terasa, jeuem poh 12 waktu Indonesia bahagian Meunasah Dayah. Talakée bak Allah, "Ya Allah, meunyoe Nabi Adam neupeuamphon desya Nabi Adam deungon beureukat nan Nabi Muhammad, deungon beureukat nan. Meunyoe meunan kamoe malam nyoe, ya Allah." Soe toe Nabi Adam, Nabi Adam ngon Nabi Muhammad Teungku kôb jiôh. Tapi leubeh toe geutanyoe ureuëng Meunasah Dayah ngon Nabi Muhammad. Pakon? Karena Nabi tanyoe, Nabi Muhammad cit Nabi teuh, lheueh Nabi Muhammad ka geutanyoe. Tanyoe umat Muhammad, Nabi Adam kôb jiôh geutueng doa lé Allah ngon beureukat nan. Maka malam nyoe tanyoe di Meunasah Dayah tameulakée bak Allah. Kon ngon beureukat nan mantong, ngon beureukat Maulud Nabi, ngon beureukat Nabi sendiri, bukan hanya namanya saja, tapi dengan beureukat orang-orangnya Nabi geutanyoe, beugeupeuamphon desya geutanyoe nyang na malam nyoe mandum teuh, kon hanya ureuëng Meunasah Dayah, tapi ubena ureuëng Islam, istimewa pula kepada ureuëng-ureuëng Aceh mandum. A'udzubillahi minasy